Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Сусӕны мӕйы цыппӕрӕм бон кӕронмӕ акъул у майрӕмбон, ӕмӕ уый у нӕ фембӕлды рӕстӕг. Фӕстиат нал кӕнӕм. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Къуырийы хабӕрттӕ кӕрӕдзийы сурынц ӕмӕ нӕм дзы ахсджиагдӕр цы фӕкаст, уыдон уыдзысты нӕ изӕры дзуринӕгтӕ. Людӕ, уыцы ахсджиаг дзуринӕгты хсӕн бонахаст дӕр уыд? Цӕй, цалдӕр боны къӕвда рауарыд Юра ӕмӕ Еремӕй стыхстысты, иу дӕр ӕвзӕрӕй дзы ницы и. Никуы фехъуыстай, фыдбон ӕмӕ фыдлӕг бирӕ нӕ хӕссынц, зӕгъгӕ. Иннӕ къуыри фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ та хур зӕххыл атулдзӕн. Рӕвдздӕр ма куы уаид, науӕд боныхъӕд йӕхи хатт афтӕ равдисы, ӕмӕ адӕмы сӕ цӕрӕнбынӕттӕй сыстын бахъӕуы. Уый та цы хоныс? Хъус уӕдӕ, Гималайаг хӕхты ӕнӕхъӕн хъӕуы цӕрджыты бахъуыд сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзын бонахасты тыххӕй. Хъӕуы ном Самджунг ис Непалы 3962 метры бӕрзӕндыл. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ цӕрджытӕ кодтой фосы куыст, тыдтой хъӕбӕрхор ӕмӕ уымӕй цардысты. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рауад, ӕмӕ дзы мит нал ӕруарыд ныр цалдӕр азы. Суадӕттӕ бахус сты, хӕхтыл цы цъититӕ уыд, уыдонӕй дӕр ӕхсӕрдзӕн нал хауд. Адӕмӕн сӕ зӕххытӕ ӕнӕуи дӕр мӕгуыр уыдысты, ныр та сын бынтон ныззаууат сты. Цӕрыны фадат сын дзы нал ис. Сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, сӕ кувӕндӕттӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ уӕддӕр хъӕуы цы баци? Цы баисты, куы зӕгъай, уӕд комы дӕлӕмӕ сӕхи руагътой 15 километры, ног хъӕуӕн бындур сӕвӕрдтой ӕмӕ йӕ схуыдтой Нью Самджунг. Рацыдысты ӕд фос, ӕд исбон, ӕд алцы, ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ сины саст куыд фӕрӕстмӕ, адонӕн дӕр сӕ хъуыддаг афтӕ рауад. Ӕрцардысты туристон центр Ло Мантангмӕ ввахс, ӕмӕ сӕм уыдон дӕр диссагӕн цӕуынц. Хъӕуы цӕрджытӕн уый сӕ дзыпп фӕхъӕздыгдӕр кодта, фӕлӕ зӕгъынц, уӕддӕр сӕ фыдӕлты уӕзӕг тынг мысынц. Ӕмӕ кӕд уымӕй фӕзминаг сты, уӕд хорз, гайтма уидӕгтыл афтӕ нувыдӕй хӕцынц. Зӕрдӕ райы нӕхи республикӕйы дӕр ахӕм адӕм кӕй ис, уымӕй, ӕмӕ семӕ баст у нӕ иннӕ хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдтой Лисрийы мӕсгуыты комплексы бындурыл гом арвы бын музей саразыныл. Уый тыххӕй фехъусын кодта реставрацион компани «Скифос РСК»-йы разамонӕг Петр Павлов. Ныридӕгӕн уал проект цӕттӕ у. Бавдыстой йӕ культурон бынтӕ хъахъхъӕныны комитеты кусджытӕн дӕр. Уыдон ӕм фау не рхастой. Люда, ахӕм хъуыддӕгтӕн ӕхца фӕхъӕуы ӕмӕ мыййаг уый аххосӕй сӕ фӕндтӕ нӕ фӕсыкк уыдзысты? Уый тыххӕй куыст цӕуы, цӕмӕй проект бахӕссой федералон программӕтӕй иумӕ. Ӕмӕ иугӕр ӕхцайы кой скодтам, уӕд ын йӕ аргъӕн дӕр нӕ зӕгъгӕ Ӕдыппӕтӕй куыстытӕн бахъӕудзӕн 394 милуан сомы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та реставрацион куыстытӕ бакӕнинаг уыдзысты культурон бынтӕм ахӕсгӕ чи у Лисрийы уыцы 17 объекты. Сты цӕрӕн ӕмӕ хӕстон мӕсгуытӕ, ис дзы нудӕсӕм ӕнусы аргъуан дӕр. Кувӕндонӕн йӕ бындур та уымӕй рагондӕр у. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй баззад иуӕндӕсӕм ӕнусӕй. Людӕ, дӕ бауырндзӕн, фӕлӕ ма ӕз дӕр кӕддӕр мӕ къух ӕруагътон. Ды фыццаг нӕ уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕстаг дӕр нӕ уыдзынӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст алчи йӕ рӕстӕгыл. Ӕхсӕнадон транспорт афойнадыл куы нӕ цӕуа ӕмӕ рӕджы куы кӕна, уӕд аххосджынты кӕндзысты ивар. Ахӕм закъоны проект хаст ӕрцыд Паддзахадон Думӕмӕ. Хъӕппӕрисы автортӕ сты Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы уӕнгтӕ. Ивартӕ хӕццӕ кӕндзысты 30 000 соммӕ. Бӕрц аразгӕ уыдзӕн адӕм транспортмӕ кӕй кӕнӕ цӕй аххосӕй баззадысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ уымӕй. Зӕгъӕм, амалхъом адӕймӕгтӕ ома ИП кӕмӕ ис, уыцы разамонджытӕ фиддзысты 5 минӕй 10 000 сомы онг, куыстуӕтты разамонджытӕ та дӕсӕй 30 000 соммӕ фидын хъӕудзӕн. Ныронг ахӕм домӕн закъоны нӕ уыд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцӕудзӕн транспорт байрӕджы кодта, зӕгъгӕ, банымайӕн кӕд уыдзӕн, уыцы рӕстӕг дӕр. Горӕтаг транспортӕн уыдзӕн 15 минутӕй фылдӕр рӕджы кӕнӕн, нӕ уыдзӕн раст зӕгъгӕйӕ, горӕтгӕрон пункттӕм цӕуӕг транспортӕн йе мгъуыд уыдзӕн 30 минуты. Иу горӕтӕй иннӕмӕ цӕуӕг автобустӕн нӕ уыдзӕн сахатӕй фылдӕр рӕджы кӕнӕн. Ӕппӕтдунеон рейсытӕ чи кӕны, уыдоныл та административон хъуыддӕгтӕ араздзысты цыппар сахатӕй фылдӕр куы байрӕджы кӕной, уӕд. Политикон партийы уӕнгты уыцы хъӕппӕрисмӕ цы ркодта ӕмӕ цӕуыннӕ ӕнтысы ӕхсӕнадон транспорты куыст ӕнӕзакъон ныффидаргӕнгӕйӕ сраст кӕнын, уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Либералон-демократон партийы цӕгатирыстойнаг хайады разамонӕг Бестауты Сосланимӕ. Дӕ изӕр хорз, Сослан. Дӕ изӕр хорз, Сослан. Уӕддӕр, Сослан, цӕмӕ рцыдыстӕм уымӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы закъон саразӕм ӕмӕ йӕ транспорты куыст ӕнӕзакъон ныффидаргӕнгӕйӕ ма банывыл кӕнӕм? Куыд ӕй загътат, афтӕ уыцы законопроект хаст ӕрцыди ЛДПР-ы партийы депутаты уӕнгтӕй. Мӕ фыццаджыдӕр уыцы куыст райдыдтам уый тыххӕй ӕмӕ нӕ паддзахады мидӕг цӕйттӕ регионалон отделенитӕ ис, уыдон ӕмткӕйӕ бахастой адӕмы домӕнтӕ, адӕмы хъӕстытӕ Паддзахадон Думӕмӕ. Мӕ загътой, зӕгъгӕ, ацы фарстайы закон законмӕ гӕсгӕ арызт куыннӕ рцӕуа, уӕд дарддӕр афтӕ кусӕн нӕй. Ер нӕ республикӕйӕ куы сисӕм, уӕд нӕ республикӕйы ацы законопроект вклад райстой, ист ӕрцыд, хъӕлӕсыл скодтой мӕ йӕ тыхы бацыд, уӕд ахӕм бӕлццон ласӕн компанитӕ бахъыгдардзӕн нӕ, фӕлӕ сӕ куыстмӕ сын кӕсдзысты, мӕнӕ горӕтӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ чи фӕласы, кӕнӕ Бесланӕй Ӕрыдонмӕ чи фӕласы, мӕ ӕндӕр компанитӕ. Горӕты мидӕг цы бӕлццон ласӕн компанитӕ кусынц, уыдон та, хъыгагӕн, зайынц абоны бон иуварс, цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ нӕ комитет чи у, республикӕйы комитет, мӕ муниципалон комитеттӕ чи сты, уыдон сӕ куыст хӕст кӕронмӕ нӕ кӕнынц. Уый цӕуыл дзурӕг у? Цы фӕкӕцдӕриддӕр адӕймаг абоны бон остановкӕмӕ куы рахиза ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йе хсӕнадон транспортмӕ, уӕд ӕй нӕ фӕзоны, цафон ӕрбацӕудзӕн, уый. Нӕдӕр нӕм мӕнӕ табличкӕтӕ кӕй фӕхонынц, нӕдӕр нӕм расписание цафон ӕрбацӕудзӕн уыцы ӕхсӕнадон транспорт. Мӕ цалынмӕ мах нӕ республикӕйыл уыцы хабарыл иумӕ нӕ бакусӕм, мӕ уыцы хъӕндзинӕдтӕ не сраст кӕнӕм, уӕд ма цы закон, хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр уыдзӕни мӕнӕ районты хсӕн цы бӕлццонласӕн компанитӕ кусынц, уыдоны хсӕн. Куыд ӕй бафиппайдтон, афтӕ иумӕ дыууӕ хатт нӕ уыдтӕн Мӕскуыйы ацы ныхасы фӕдыл, ацы хабары фӕдыл. Мӕ мын зӕрдӕ бафӕрдтой, мӕ бон куыд уынӕм, афтӕ куыстыл райдыдта, законопроект бахастам. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕз ӕй куыд зонын абон, афтӕмӕй хицауад мӕ ис, мӕнӕ для дачи заключения кӕй фӕхонынц, уый тыххӕй. Ме ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, зӕрдӕ вӕрӕм, цӕмӕй ист кӕй ӕрцӕудзӕни мӕ адӕм гыццыл кӕй сулӕфдзысты мӕнӕ ӕхсӕнадон транспорты хъӕндзинӕдтӕй, уый. Сослан, ды ӕрмӕст партийы минӕвар нӕ дӕ, фӕлӕ ма горӕты разамынды бӕрнон кусӕг дӕр дӕ. Ӕмӕ раст мӕ бамбар, фӕлӕ дыл уый дывӕр хӕсы вӕры, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй ныр. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, афтӕ загътай, муниципалон комитеты уӕнгтӕ дӕр сӕ куыст фаг ӕххӕст нӕ кӕнынц. Ӕмӕ уый сымахӕн уӕд уӕ цӕстмӕ бадарӕн нӕй горӕты разамындӕй, зӕгъын, цӕуыннӕ кӕнынц уӕд? Мӕ уынӕй зӕгъдзынӕн, цӕуыннӕ кӕнынц, уый. Абоны бонӕй куы фенӕм, ер мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хъуыдыимӕ мӕ дын хорз ныхасимӕ рацыд. Мӕнӕ районты хсӕн цы ӕхсӕнадон транспорттӕй уым муниципалонмӕ государственный транспорттӕ кӕй сӕвӕрдта, уый. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уым и ног машинӕтӕ, хӕдтулгӕтӕ. Мӕ мӕнӕ частниктӕ кӕй фӕхонӕм, уыдон та сӕ куыст алы хатт куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фӕкӕнынц. Мӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уым ӕрцыд, мӕ фенын кодта, йӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ фенын кодта, ацы фарста куыд саразын нӕ бон, уый. Хъыгагӕн, абоны бон нӕ муниципалон, мӕнӕ сахар Дзӕуджыхъӕуы мидӕг мах дӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, балхӕдтам лизингӕй машинӕтӕ, фӕлӕ горӕты хицауы ныхасмӕ гӕсгӕ уый махӕн куыд фӕдзуры, зӕгъгӕ, нӕм шофыртӕ нӕ фаг кӕны. Нӕ бон цы мыздтӕ домдзи, уыцы мыздтӕм гӕсгӕ, зӕгъгӕ, шофыртӕ нӕм нӕ цӕуынц. Мӕз та, фӕлӕ бюджетӕй уыцы лизингы фӕрӕзтӕ мах хъуамӕ фидӕм алаз дӕр, ме ӕз куыд зонын, афтӕ дыууӕ фылдӕр хӕдтулгӕтӕ иу ран лӕууынц ӕгуыстӕй. Мӕ абоны бон... Фидгӕ та сын кӕнут? Фидгӕ та лизингӕн кӕнӕм. Мӕ абоны бон горӕты Дзӕуджыхъӕуы депутаттӕ чи сты, уыдон алы заседанийы мидӕг дӕр, алы совещанийы мидӕг дӕр уый кой кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы хъӕндзинӕдтӕ сраст кӕнӕм. Мӕ алы малыхуызон проект аразынц, алы малыхуызон проектыл ӕхца хардз кӕнынц, фӕлӕ нӕхимӕ цы специалисттӕй мӕнӕ ГМИ-йы чи кусы, ахӕмтӕ, уыдоны куы бафӕрсиккой, уӕд сын уыдон бӕргӕ радзуриккой, куыд хъӕуы мӕ цы хъӕуы, мӕ дыууӕ хатт телеуынады дӕр нӕ дзырдтам, мӕн ам махмӕ студийы уыцы хабары фӕдыл. Мӕ йӕ куыд загътон, афтӕ кӕд мӕнӕ кӕд мах нал хъусынц, уӕд Паддзахадон Думӕйы чи зоны фехъусиккой, ма цы закон ист куы рцӕуа, уӕд гыццыл сӕ куыст ӕндӕрхуызон акӕниккой. Фӕлӕ дзы абоны бон цы уынӕм, ног комитет дӕр нӕм сырӕзт. Мӕ уыцы ног комитеты хицау, хицау сси ахӕм адӕймаг, кӕцы мӕнӕ иугонд комитеты хсӕн хӕдивӕгӕй чи куыста, уый. Мӕ дзы цы баивта? Уыцы хӕдивӕг уый куы фӕндыдаид муц хабӕрттӕ сраст кӕна, уӕд сӕ иугонд комитеты мидӕг сарӕзтаид хабӕрттӕ. Фӕлӕ фӕлӕ нын ам афтӕ уа, абоны бон нӕм, хъыгагӕн, худӕг дӕр у, кӕуын дӕр ыл хъӕуы, не зоны, фӕлӕ иумӕ кусын хъӕуы. Мӕ махӕн та мӕнӕ партийы уӕнгтӕн нӕ бон куыд у, афтӕ паддзахадон думӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ уӕддӕр сын бузныг фехъуыстой нӕ. Фехъуыстой нӕм, абон уыцы куыст райдыдта. Мӕ дарддӕр ме разагътай, дывӕрӕй мыл ӕвӕры, мӕныл хӕслӕвӕрд мыл дывӕрӕй, фӕлӕ бӕрнон кусӕг, кӕцымӕ ацы фарстатӕ хауынц, уый дӕ куыд нӕ хъуса. Мӕ дын мӕ уӕддӕр йӕхион куы кӕна, мӕ куы рӕдийа, уӕд уыцы кусӕгимӕ мӕнӕ ӕндӕрхуызон ныхас кӕнын хъӕуы. Кӕнӕ хъуамӕ ӕрвитгӕ кӕнӕ кӕнӕдтай баивай, фӕлӕ абоны бон хабар афтӕ у, кусынц уӕддӕр сӕ бынӕттимӕ. Ацы закон сын, чи зоны, сӕ куыст ӕндӕрхуызон баива. Сослан, ма уыдонӕн дӕр ивартӕ ӕрхъуыды кӕнут ӕмӕ кӕд базмӕликкой, уӕд. Бахӕсдзыстӕм ууыл бахӕсдзыстӕм паддзахадон думӕмӕ уыцы фарста дӕр, фӕлӕ хорз уый у, мӕ абон паддзахады мидӕг, мӕ паддзахадон думӕйы мидӕг ацы куыст райдыдта, мӕ мӕнӕ куыд загътон, афтӕ адӕмы домӕнтӕм гӕсгӕ, фыццаджыдӕр адӕмы домӕнтӕм гӕсгӕ ацы фарста тӕхты кӕй кӕй сраст уыдзӕни, ууыл зӕрдӕвӕрӕн. Сослан, уӕддӕр ма йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Ир ацы закъон ныффидар кодтой, зӕгъгӕ, уӕд ныффидар кӕной, о, ныффидар кодтой, зӕгъгӕ, уӕд ивар фидыны хъуыддаг хаудзӕн маршрутон такситӕм дӕр. Маршрутон такситӕн кӕцыдӕриддӕр компанитӕ бӕлццӕтты ласыны куыст кӕнынц, уыдонмӕ алкӕмӕ дӕр. Уыдонмӕ алкӕмӕ дӕр. Ер мӕнӕ индивидуальный предприниматель кӕй фӕхонынц, уымӕн йӕ ивар фылдӕр уыдзӕни. Мӕнӕ частный компани кӕй фӕхонынц, уымӕн дӕр уымӕн йӕ ивар гыццыл къаддӕр уыдзӕн, фӕлӕ уымӕн дӕр уыдзӕн. Фӕлӕ абоны бон уыцы закъон нӕ уыд. Абоны бон куыддӕриддӕр сӕ фӕндыди, сӕ куыст афтӕ кодтой. Фӕлӕ ма ноджы иу хатт дӕр фӕлхатт кӕнын. Паддзахадон куыст хорз у, фӕлӕ ам мидӕгӕй дӕр куы райдауиккой нӕ комитеттӕ кусын куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ ӕхсӕнадон транспортыл чи кусы, уыдон, уӕд паддзахады ӕххуысӕй дӕр ӕмӕ ам нӕхи куыстӕй дӕр уӕд равдисиккам адӕмӕн нӕ куыст куыд у, афтӕ ӕмӕ сраст кӕниккам уыцы хабӕртты, уыцы хъӕндзинӕдтыл дӕр. Фӕлӕ абон уал афтӕ. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, мӕ нырма уал Дзӕуджыхъӕуы уыцы хъуыддаг сраст кӕнын уыдзӕни зындӕр, уымӕн мӕ къуылымпыдзинӕдтӕ, йӕхи цавӕрдӕр аххосӕгтӕ, фӕлӕ уӕддӕр мах нӕ фарст бахастам Дзӕуджыхъӕуы администрацийы транспорты управленимӕ. Ер нын йӕ сӕргълӕууӕг Захъаты Алан цы радзырдта, уымӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ дарддӕр ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Абоны бон нӕм шофыртӕ фаг нӕй, уый у ӕхсӕнадон транспорты куысты къуылымпыдзинӕдты сӕйрагдӕр аххосаг. Кӕд ӕмӕ нымадмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ 1200 маршруткӕйы къаддӕр ма цӕуа, уӕд абон фӕндӕгтӕм рацӕуы ӕрмӕст 600. Маршрутон такситы шофырты рӕстӕмбис кар ныртӕккӕ 55 азы у. Фӕсивӕды ацы куыстмӕ цӕуын нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ мызд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, куыст та зын у. Абон нӕм и ӕппӕтӕй ныллӕгдӕр тарифтӕ, куыд автомобилон, афтӕ электрон транспорты дӕр. Фӕлӕ адӕм уӕддӕр хъаст кӕнынц. Кӕмдӕр раст вӕййынц, кӕмдӕр та нӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕллиццаг нӕу маршрутон такситы техникон уавӕр дӕр. Ласджытӕ сӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ногтӕй нӕ ивынц, Ӕмӕ куы ракӕсӕм, уӕд горӕты уынгтӕ цӕуынц, дыууын азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм машинӕтӕ. Уый дӕр райхалинаг фарст ӕмӕ йыл кусӕм. Куысты график фидар кӕнӕм мах, фенӕн ис администрацийы сайты. Алы маршрутӕн дӕр йӕхи рӕстӕг снысан кӕнӕм. Фӕлӕ кусын куы райдайынц, уӕд графикмӕ ничиуал фӕкӕсы. Мах бӕлццӕттӕ ласыны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕстдарӕг мадзӕлттӕ саразӕм, фӕлӕ сын уӕддӕр закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон ницы у. Ӕвӕццӕгӕн, уый хорз у ивар кӕныны хъуыддаг, скӕнын штраф, ӕмӕ уый раст уыдзӕн. Адӕм цы хъӕстытӕ ӕрбарвитынц, уыдоны бӕрц 1200-йӕ фылдӕр у. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ 80% баст сты, шофыртӕ сӕ маршрутыл афойнадыл кӕй нӕ цӕуынц, уыимӕ. Иннӕмӕй йӕ транспорт баивын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уый ма ивар дӕр куы кӕной, уӕд йӕ куыст ныууадздзӕн, ӕмӕ маршрут ӕнӕкусӕгӕй баззайдзӕн. Ӕмӕ уӕд сывзӕры фарст, куыд хуыздӕр уыдзӕн, маршрутыл ӕппындӕр куы ничи куса, ӕви куса, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ. Бахатыр мын кӕнут, мӕнмӕ дӕр фарста сывзӕрсти, ӕвӕццӕгӕн ӕй иумийаг совещани нын куы уа, ӕмӕ ратдзӕн уыцы фарста, фӕлӕ абоны бон хицауад афтӕ мӕнӕ бӕрнон кусӕг афтӕ кӕм дзуры, мӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕхсӕнадон транспортыл, ома хӕдтулгӕйыл нӕ рацӕуынц куыстмӕ, уӕд уый уыцы домӕн мӕ уыцы фарста цыма кӕмӕ дӕтты, аукцион уадзгӕйӕ, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы компани, уыцы аукцион рамбула, уӕд йӕ машинӕтӕ фӕуынын кӕны. Мӕнӕ мӕм иу машинӕйы махӕм махӕм хуызы сты. Мӕ кӕд мӕ уыцы машинӕ ды мӕ лӕ къух рывӕрдта, мӕ райстай, мӕ райдыдта кусын, уӕд уыцы домӕн мӕ уыцы фарстатӕ цыма кӕмӕ дӕттой, мӕм тыхджын цымыдис кӕсы. Мӕ мӕ ӕз ратдзынӕн, куыддӕр мын фӕгӕнӕн у, афтӕ. Уый махӕн дӕр фехъусын кӕуыд. Ууыл дызӕрдыг дӕр ма кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ уырыссаг лӕгы загъдау куыд вӕййы, перекладывание ответственности с одной головы на другую, вот уымӕ уымӕ ӕвзӕрдӕр мӕм царды мидӕг ницы кӕсы. Дӕ бон кӕд нӕу, мӕ дӕ бонӕй кӕд нӕу сраст кӕн, уӕд афысс заявлениемӕ, дарддӕр дӕ хабӕрттӕ кӕн. Мӕ бауадз ахӕм адӕмты, кӕцы адӕмтӕ ацы хабарыл бакусдзысты зӕрдӕбынӕй, ме сраст кӕндзысты. Ирынӕй куыд хъусын кӕны, афтӕ аукцион ауагъта, комитет аукцион ауагъта. Компани фенын кодта ахӕм-ахӕм хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ ми. Мӕн ды дзурыс, мӕ ды абоны бон дзурыс афтӕ, бӕргӕ дам уыдоныл дӕр ивар куы хӕциккой. Мӕ сыл ды дӕ къух куы рыфыстай, мӕ сӕ дӕхӕдӕг куы уыдтай, къамисы мидӕг дӕхӕдӕг куы бадыс, уӕд ма уыцы фарстатӕ кӕмӕ дӕттыс? Мӕ дзыбӕн ахӕм сайӕндзинӕдтӕ куы фӕцӕуын байдау, уый ӕвзӕр у. Адӕм алцыдӕр уынынц, адӕм алцыдӕр зонынц. Ӕз бӕргӕ куы зӕгъин ерын афтӕ, нӕ комитеты кусджытӕ дӕр хорз кусынц, алчидӕр хорз кусы, уӕд ма цы закон дӕр цӕмӕ хъӕуы, фӕлӕ закон дӕр у раст, мӕ нын паддзахад дзуры афтӕ, Зӕгъут ма нын уӕ фарстатӕ, адӕмы домӕнтӕ, ме мах хорз кӕндзыстӕм, фӕлӕ сымах бынӕттон кусджытӕ куы стут, уӕд сымах та цы куыст кӕнут уым? Мӕ мах куыд депутаттӕ, афтӕ адӕмы домӕнтӕ сын сӕ размӕ хӕссӕм, мӕ уыдон та мӕн ахӕм дзуаппытӕ куы фӕдӕттын байдайынц телеуынынады ӕви адӕмы хсӕн, уый гыццыл мӕнмӕ гӕсгӕ раст. Сослан, ма сымах цӕттӕ стут, уымӕн ма афтӕ загъта бӕрнон адӕймаг ӕмӕ ӕвзӕр кусынц, уый зонӕм, фӕлӕ сыл нӕ бон нӕ цӕуы. Закъоны бындур сыл нӕ бон нӕ цӕуы. Сымах уыцы фӕрстытӕм ӕмӕ уыцы ахастдзинӕдтӕм цӕттӕ стут, цӕмӕй цавӕрдӕр ныхкъуырд раттат, уымӕ? Сӕ бон сыл уымӕн нӕ цӕуы, мӕсты частниктӕ. Иуылдӕр сты частный компанитӕ. Мӕ частный компанийӕн абоны бон мӕн ацы закон цалынмӕ нӕ райсӕм, уӕдмӕ йын законмӕ гӕсгӕ йӕ мӕнӕ бафхӕрай, хъӕндзинад кӕм бауагъта, уый мидӕг, уыцы кӕнӕ ливар сывӕрай, уыцы уавӕртӕ нӕм нӕй. Фӕлӕ частникӕн раттыны бӕсты мӕнӕ маршрут ту или иную линию нӕ частникӕн раттыны бӕсты ис нӕ муниципалон компани. Мӕ ды дӕ муниципалон компанийы мидӕг ӕхсӕнадон транспорт кӕми, уыцы куыст афтӕ саразмӕ дӕм, адӕм дӕр цӕуой дӕ куыстмӕ мӕ дӕ хӕдтулгӕтӕ ма лӕууой. Мӕ уыцы линияйыл ӕхсӕнадон муниципалон бӕлццон ласӕн компани куы рацӕуа, уӕд ын закъонмӕ гӕсгӕ дӕр ӕм домӕнтӕ хӕсдзынӕ. Цӕмӕ дӕттыс частникӕн? Частникы цӕмӕ кусын кӕныс? Уыцы частникӕн, уыцы частник кӕд уыцы хабары мидӕг пайда исы йӕ хӕдзарӕн, уӕд муниципалон компанитӕ цӕуын нӕ уыны уыцы пайдадзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕнӕм кӕйдӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй муниципалон компани куса, кӕнӕ та кӕронмӕ мах фӕццӕгӕн хабар не мбары. Фӕлӕ ууыл дызӕрдыг кӕн, кӕронмӕ кӕй не мбары. Сослан ахӕм хъуыды дӕр ма загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ ивартӕ куы райсой, кӕд райсой ӕмӕ куы райсой, уӕд ма дзы цы шофыртӕ аззад, уыдон дӕр фӕйнӕрдӕм фӕлидздзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ бынтон куы баззайа Дзӕуджыхъӕуы нӕ транспортӕй. Бынтон нӕ баззайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы нӕ транспортӕй. Уый цӕй кой Налидздзысты? Ничи никуыдӕм алидздзӕн. Адӕмы кусын хъӕуы, адӕмы сӕ бинонты дарын хъӕуы. Мӕ цӕмӕй дӕм ивар мачи хӕсса, уый тыххӕй закъон дӕр ма хъуамӕ закъон дӕр хъуамӕ хӕст кӕнай, цӕмӕй дӕм ивар мачи рхӕсса, нӕ? Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ, иварӕй чи тӕрсы, фыццагыл дзургӕ дӕр уый кӕны. О, фыццагыл дзургӕ дӕр уый кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ам шоферты кой не скодта, фӕлӕ фӕлӕ кӕмдӕр йӕхи кой дӕр скодта, кӕмдӕр йӕ кусджыты кой дӕр скодта, афтӕ дарддӕр. Йе ртӕ ногӕй уыцы рӕстӕгмӕ нӕ цӕст ахӕссӕм, зӕгъӕм, ӕмӕ закъон ныффидар кодтой, уӕд пъланмӕ гӕсгӕ цымӕ чи ӕмӕ куыд бӕрӕг кӕндзӕни, мӕнӕ ацы автобус цал минутмӕ байрӕджы кодта, мӕнӕ йӕ рӕстӕгӕй ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр бацыди, зӕгъгӕ, уыдӕттӕм чи кӕсдзӕн? Комитет нӕм и. Ӕхсӕнадон транспорт кӕм кусы, ахӕм комитет нӕм и республикӕйы мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уым цы къамис и, уыдон. Фӕлӕ горӕты мидӕг, Дзӕуджыхъӕуы мидӕг, цӕмӕйдӕриддӕр уый сбӕрӕг кӕнай, мӕ бӕлццонласӕн машинӕ байрӕджы кодта кӕнӕ йӕ фоныл не рбацыд кӕнӕ афтӕ дарддӕр, уый тыххӕй дзы фыццаджыдӕр расписани хъуамӕ фӕзына. Мӕнӕ нӕ абон уыцы расписани. Мӕ районты хсӕн та, районты хсӕн та цы ӕхсӕнадон транспорт фӕцӕуы, уымӕн та фыццаджыдӕр йӕ уый бӕрнондзинӕдтӕ фыццаджыдӕр уым уыдзӕнимӕ комитеты чи кусы, цы комиссиятӕ кусы, уыдонӕй хъуамӕ бӕрӕг кӕниккой. Захъайы-фырт афтӕ загъта, ӕмӕ зӕгъгӕ уыцы расписание график, зӕгъгӕ, мӕнӕ бадзырд куы бафыссынц, уӕд цӕттӕ вӕййы, ӕмӕ йӕ администрацийы сайты фенӕн и, фӕлӕ йыл йӕхӕдӕг сӕтты. Кусын куы райдайынц, уӕд алцыдӕр хӕлд ӕрцӕуы, ӕмӕ дзы нӕдӕр графикмӕ кӕсынц, нӕдӕр ницы. Ома администрацийы сайтмӕ бахатыр кӕн, фӕлӕ ӕз администрацийы кусӕг дӕн, мӕм кӕд аз иу хатт бахизӕн, уӕд хорз. Ме мгорӕты цӕрджытӕ та никуы бахизынц. Мӕ уӕд уыцы остановкӕтыл ӕрцауындзӕм уыцы расписание, мӕ феной. Алкӕмӕй, алкӕмӕй вазыгджындӕр у адӕймаг йӕ хъуамӕ зона, мӕнӕ дӕ сахаты рахиздзынӕ мӕ там 30 минуты фӕстӕ мӕ куысты уыдзынӕн кӕнӕ 30 минуты фӕстӕ чындзӕхсӕвмӕ бацӕудзӕн кӕнӕ афтӕ дарддӕр. Хъуамӕ йӕ зона адӕймаг, кӕд хсӕнадон транспорт цафон ӕрбацӕудзӕн, мӕ пункта А в пункт Б цафон бахӕццӕ уыдзӕн. Сослан, зоныс ӕй дӕхӕдӕг дӕр не ппӕт дӕр ӕй федтам, зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕскуы куы райсӕм, уӕд уый размӕ тынг акъахдзӕф кодта транспортон хъуыддӕгтӕй. Уым мӕнӕ ӕрлӕууӕн бынаты лӕууыс ӕмӕ дзы тахӕм электронон таблотӕ дзы ис ӕмӕ уым фыст сты иууылдӕр ӕмӕ минутӕй минутмӕ цӕуынц уыцы автобустӕ, троллейбустӕ, трамвайтӕ иууылдӕр. Махмӕ уыцы фӕтк ныффидар кӕнын уадис, уый уӕд цавӕр диссаджы зын у? Мӕнмӕ тынг диссаг нӕ кӕсы. Мӕн афтӕ куы фӕзӕгъын байнон зӕгъгӕ нын бюджет нӕ фаг кӕны, кӕнӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ комитеты кусджыты нымӕцмӕ куы бакӕсӕм, уӕд сын гыццыл сыл куы акусӕм ӕмӕ сыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд бюджеты дӕр ссариккам ӕхца, цӕмӕйдӕриддӕр уыдӕттӕ саразӕм. Мӕ сӕм уыцы домӕнтӕ абон горӕты минӕвӕрттӕ, депутаттӕ хӕссынц, дзурӕм сын алырдыгӕй. Фӕлӕ куыд вӕййы, кӕм горӕты хицау загъта ныхас уыцы ӕмӕ уыцы бӕрнон кусӕгы тыххӕй, кӕм горӕты хицау нӕ фӕвӕндын байда алы хатт, цӕмӕй депутаттӕ цы фӕдзурынц, уый сыххӕст кӕной, ома дзы нӕ пайдадзинад дзы нӕ фӕуынынц. Фӕлӕ абон куыд абонӕй куыд зонӕм, ме куыд уынӕм, уӕ куыстӕй кӕд абоны бон адӕм уӕддӕр хъаст кӕнынц, уӕд иу хатт бафӕлварут мӕ уын депутаттӕ цы дзурынц, уый саразут. Ме фендзыстӕм, абарут ӕй, ис нын уыцы, ис нын уыцы фадӕттӕ, ме абарут, уӕдта уыдон, уӕдта уыдон куыд зӕгъынц, афтӕ растдӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр у, мӕн ӕмӕ мӕн абоны бон цы законопроекты кой кӕнӕм, ЛДПР-ы парти кӕй бахаста, уыцы законопроект, уым, уым цытӕ и фыст, уыдон иуылдӕр сты мӕнӕ горӕты депутатты дом, адӕмы домӕнтӕм гӕсгӕ дӕр. Ме мах бахастам, ну, куыдӕй зӕгъон, мах бахастам абоны бон уыцы домӕнтӕм, йӕ мах рывӕрдтам Паддзахадон Думӕйы хсӕн, цӕмӕй йӕ уым законопроекты фӕрцы рахӕссой. Иугӕр цӕрджыты кой кӕнӕм, уымӕн мӕ хъыгдард ӕппӕты фылдӕр уыдон ӕййафынц. Уӕд мах сфӕнд кодтам Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ фӕрсын, чи зоны ма дзы районты цӕрджыты дӕр фӕзынди, ӕмӕ сӕ бафарстам ахӕм фарст, цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт йӕ рӕстӕгыл цӕуа, уый тыххӕй уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, ӕрфарстӕй цы рауад, уымӕ бакӕсӕм. Дзуапп дӕттын зын у, уый тыххӕй ма цы хабӕрттӕ сын ӕвзӕр зонӕм, кӕй зӕгъын, расписанийӕн дӕр иннӕ хабӕрттӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ бацархайой ӕмӕ сӕ бахуыздӕр кӕной. Рӕстӕг сын сывӕрын хъӕуы, цӕмӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цӕуой уымӕ гӕсгӕ. Расписаниемӕ гӕсгӕ куы цӕуой, уӕд бӕргӕ хорз уыдзӕни. Фӕлӕ, видимо, нӕ фаг кӕнынц машинӕтӕ, йе цы нӕ зонынц, аххос, аххос цы у, афойнадыл ма цӕуой. Иу дзӕбӕх хицау сын хъӕуы. Афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ зонын. Фылдӕр машинӕтӕ хъӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кусджытӕ. Хъӕуы кусын. Нырма цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы бацӕуын администрацимӕ, цӕмӕн уыдон исты скӕной, цӕмӕй цӕмӕн адӕмӕн ӕхсызгон уа кӕдӕмдӕр цӕуын. Ахӕм хъуыдытӕ Сослан дӕхӕдӕг сӕ фехъуыстай ӕмӕ ма дзы суанг афтӕ дӕр загътой, дзӕбӕх хицау дам дзы хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ Ирыстоны хицауӕй фылдӕр куы ницы ис. Уый мӕнӕ цӕй кой кодта. Адӕм дӕр уыцы домӕнтӕ загътой. Цыдӕр сӕ хъуыды не ркодтон, мӕхи хъуыды нӕу. Ома, мӕхи хъуыды уымӕ гӕсгӕ нӕу, мӕ ардӕм куы цыдтӕн, уӕд цыдӕр бацӕттӕ кодтон, мӕхи бафарстон адӕмы. Ӕмӕ нӕ нӕ студийы абон цы адӕм радзырдтой, уыдон куыддӕриддӕр дзурынц, ӕз кӕй бафарстон, уыдонмӕ дӕр ахӕм хъуыды и. Уӕд ӕз та уыцы хъуыдыимӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ дзы уынын, уыцы хъуыды куы уыцы хъуыдымӕ куы рцӕуиккам, уӕд мӕнӕ ӕхсӕнадон транспорты мидӕг хъӕндзинӕдтӕ кӕй нал уыдзӕни, кӕнӕ дзы кӕй фӕкъаддӕр уыдзысты, ууыл ӕз дӕр дызӕрдыг нӕ кӕнын, мӕ ӕз дӕр разы дӕн. Ме кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕнӕн мӕ куыст ууыл баст у, цӕмӕй адӕмы домӕнтӕ паддзахадон думӕйы хсӕнмӕ дӕр хӕссон, мӕ бӕрнон кусджыты хсӕнмӕ дӕр сӕ хӕссон. Мӕ мӕ бон куыд у, мах дӕр афтӕ кӕнӕм. Кӕмдӕр дзы фӕзыны, ме фӕуынӕм нӕ куыстӕн йӕ пайдадзинадмӕ. Кӕмдӕр та гыццыл сӕ барӕвдздӕр кӕнын фӕхъӕуы, кӕнӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ адӕм цы дзурынц, мӕ абоны бон бӕрнон кусджытӕ сӕ куыст куыд уынынц, хъыгагӕн абон уый кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Фӕлӕ цы нӕ дзурӕм, амонӕм сын ӕй, мӕ иу хатт мах хъуыдымӕ дӕр куы рцӕуиккой, уӕд уыдонӕн дӕр гыццыл фенцондӕр уаид, адӕм сын бузныг уӕддӕр зӕгъиккой. Уымӕн ма адӕм нырма нӕ ууӕнк сты тынг. Нӕ ууӕнк сты. Мӕ куыннӕ уой нӕ ууӕнк, ма мӕнӕ аргъы кой куыддӕр скӕнынц, аргъы кой, зӕгъгӕ, дам, ыл схӕцӕм, уӕд, уӕд фыццаг цы, цы рахӕссынц нӕ адӕм, уый рахӕссынц ӕмӕ мӕнӕ хӕдтулгӕ чи у, уым ууыл куы фӕцӕйцӕуай, уӕд, уӕд кӕм йӕ дуар фегом вӕййы цӕугӕ цӕуын, кӕм дӕм йӕ шофыр чи у, уый дӕм куыд ӕмбӕлы, ахӕм ныхас не скӕндзӕни, кӕм йӕ сигенитӕ чи сты, уыдоны скъуыдтӕ вӕййынц, чъизи вӕййынц, ма афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ ма йӕм ӕрбацу, мӕнӕ йӕ райдианы цы хӕдтулгӕйы кой скодтой комитеты хсӕн, мӕнӕ аукцион куы цыд, уӕд, ома дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ цы машинӕ цӕуы, ног машинӕ, ракӕндзынӕ мӕ адӕмы хсӕн равдисдзӕн, уӕд ӕм ахӕм машинӕйыл рацӕуиккой. Уӕд адӕм дӕр ницы, уӕд, уӕд адӕмӕн дӕр ӕхсызгондӕр уаид, куыд ӕмбӕлы ахӕм хӕдтулгӕйыл цӕуын. Мӕ йе дуар дӕр нӕ, мӕ алкӕмӕн вазыгджындӕр та йе дасдзинад у. Йе дасдзинад. Ома, кӕд хӕдтулгӕ мидӕг 15 бынаты ис, уӕд дзы 20 адӕймаг дӕр иуӕй хатт сӕвӕрынц. Мӕ дзы дыууӕмӕ 20 дӕр. Ис нӕм ахӕм, ис нӕм ахӕм хъӕстытӕ дӕр адӕмӕй, ис нӕм ахӕм фыстӕджытӕ дӕр. Мӕ сӕ алкӕй дӕр размӕ куы хӕссай, уӕд куыд, куыд уай, уӕд нӕ бӕрнон кусджытӕ, уӕд нӕ бӕрнон кусджыты хсӕн фарста ӕвӕрын нал хъӕуы, уӕд сӕ гыццыл ӕндӕр мидхъуыддӕгтӕ кусджытӕ цылхъомӕ бакусиккой, уӕд ӕз афтӕ зонын. Фӕлӕ уӕддӕр кусӕм семӕ ӕмӕ сын дзурӕм уый, цӕмӕйдӕриддӕр гыццыл сӕ куыст фӕивой ӕндӕрхуызон. Мӕ ма ноджы иу хатт фӕлхат кӕнын, мӕн абоны законопроект кӕй кой кӕнӕм, уыцы законопроект ахсджиаг у, хъӕуы йӕ райсын. Мӕ уыцы хъуыдымӕ канд ӕз нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ нӕ бӕрнон кусджытӕ дӕр куы рцӕуиккой, мӕ комитеттӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ куы райдауиккой кусын, уӕд бӕргӕ хорз уаид. Иу хатт ма дзурын, ацы фарста иумӕ дыууӕ хатт нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг нӕ загъта, мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг иумӕ дыууӕ хатт нӕ бацамыдта, куыд хуыздӕр у йӕ саразын, уый, фӕлӕ абоны бон афтӕ гыццыл фӕстӕзад цӕмӕ стӕм уыцы уавӕры мидӕг, уыцы хабары мидӕг, ома муниципалон бӕрнон кусджытӕ, уый, уый мӕм тынг цымыдис кӕсы. Мах куыд депутаттӕ, афтӕ махӕн нӕ куыст законотворчествоимӕ баст у. Мӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мах ӕй хъуамӕ аразӕм, гӕххӕттыл ӕй хъуамӕ аразӕм, йӕ исполнительный власть кӕй фӕхонынц, бӕрнон куыст, уыдон та хъуамӕ адӕмы ӕхсӕн кӕниккой. Фӕлӕ ды закон рахастай мӕ исполнительный власть не ххӕст кӕны, уый дӕр раст нӕу. Мӕ кӕуыл хъаст кӕныс? Дӕхи адӕймагыл? Ома дӕ, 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 дӕ фарсмӕ кабинеты чи бады, уыцы адӕймагыл. Уый, уымӕн дӕр, уымӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн стыр стыр зӕрдӕ хъӕуы, нӕ, цӕмӕй йыл бахъаст кӕнай, ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ абон уал семӕ ныхас кӕнӕм, мӕ уал тыхмийӕ ми нӕй, мӕ уал сӕм ныхасмӕ гӕсгӕ тырнын кӕнӕм уымӕ, цӕмӕй Сӕ куыст ӕндӕрхуызон баивын. Сослан, нӕ уый афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ автотранспорт иуылдӕр ӕвзӕр кусы, уый дӕр раст нӕ уыдзӕни. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстдзинад нӕм зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ис нӕм ахӕм шофыртӕ, ӕмӕ сӕ куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй чи кӕсы, фӕлӕ уыдон, хъыгагӕн, къаддӕр сты. Мӕн ӕрдӕбон нын куы дзырдтой управленийы транспорты тыххӕй цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхастой, уыд афтӕ загътой, адӕмӕй цы хъӕстытӕ ӕрбацыди, уыдонӕн сӕ 80% баст сты транспорт афойнадыл кӕй не рбацӕуы, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕддӕр дӕумӕ куыд кӕсы, ер ацы хъуыддаг йӕ аххосаг цӕй мидӕг и? Шофыртӕ ӕвзӕр кӕй кӕнынц сӕ куыст, ӕви бӕрнон адӕм сӕ хӕстӕ хорз кӕй не ххӕст кӕнынц, е уый уӕддӕр аххос фылдӕр кӕцырдыгӕй и? Фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕй цӕуы хъӕндзинад, мӕстӕй та шофыртӕ чи сты. Ер шофыр линимӕ кусынмӕ куы рацӕуы, уӕд мӕнӕ бафӕндыд, уӕд йӕ бон у мӕ хӕдзармӕ дӕр ацӕуа. Бафӕндыд ӕй, уӕд ӕндӕр ранмӕ ацӕуа, фӕлӕ йӕ куыст нӕ кӕны. Фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕ уыцы хабарыл хъуамӕ кусиккой, цӕмӕйдӕриддӕр, кӕд абоны бон лини 10 машинӕ хъуамӕ уа, уӕд райсом азтӕ изӕры фарастмӕ сӕ расписани куыд, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ бакусой. Мӕ шофыр уымӕ ма хъуамӕ кӕса, мӕнӕ конечный остановка кӕй фӕхонынц, конечный остановкӕйы йӕ хӕдтулгӕ байдзаг уыдзӕн адӕмӕй. Исынц адӕм, нӕ йынц адӕм, хъуамӕ рацӕуа линимӕ, мӕм остановкӕйыл цы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдоны сбадын кӕна ӕмӕ сӕ сӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕна. Фӕлӕ махмӕ та, хъыгагӕн, ӕндӕрхуызон. Бӕрнон кусджыты рдыгӕй дзы цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц куыст кӕй нӕ цӕуы, ивар сӕм кӕй нӕ хӕссынц, шофыртӕн дӕр сӕ куыст абоны бон, шофыртӕм дӕр сӕ куыст ма боны бон ахӕм домӕнтӕ уымӕн и. Мӕ иу иннӕйӕ взаимозаменяемый у, мӕ взаимозависимый у. Мӕ уый растгонд куы рцӕуа, уӕд бӕрнон кусджытӕй райдаугӕ фыццаджыдӕр ноджы ма иу хатт дӕр зӕгъын, уӕд шофырты дӕр сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕндзысты. Руслан ӕмӕ Людӕ ды дӕр ӕй хъусыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кусджытӕ афтӕ сцымыдис сты ацы ныхӕстӕм, афтӕ, ӕмӕ февнӕлдтой сгарынмӕ, уӕддӕр уыцы закъоны проекты хъысмӕт цы баци, ӕмӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй агурынц сӕхӕдӕг дӕр, мӕнӕй уым дӕр уынӕм, мӕнӕй ма ам дӕр кӕсӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын бӕлвырд хатдзӕгмӕ нӕма ӕрцыдысты, кусдзысты йыл, ӕвӕццӕгӕн, дзы кӕд исты рауаид не ппӕты дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй нӕ партийы сӕрлӕууӕгимӕ дӕн мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ баст. Йемӕ комкоммӕ ныхас кӕнын мӕ бон у, ЛДПР-ы партийы хистӕр у абоны бон. Мӕ йемӕ ныхасгӕнгӕйӕ мын ӕй дзурдзӕни, дарддӕр куыд сты сӕ хабӕрттӕ, уый, куыдӕй бахӕсдзысты, уӕдӕ кӕд дзы ардыгӕй ныццӕуын дӕр хъӕуа мӕ уыцы кӕнӕ мӕнӕ круглый стол кӕй фӕхонынц, кӕнӕ гыццылӕй фӕкарздӕр кӕнын ныхас, кӕд дзы уый дӕр бахъӕуа мӕ дзы махӕй аразгӕ уа исты, уӕд уын зӕрдӕ вӕрын, ныццӕудзыстӕм мӕ ирон адӕмы Фӕкарздӕр уыдзӕн. Мӕ ирон адӕмы домӕнтӕ чи сты, мӕ фарстатӕ чи сты, уыдон паддзахадон думӕйы ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзыстӕм. Бузныг. Бузныг, Сослан, дӕуӕн. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Кусджытӕ фаг кӕй нӕй, уый уромы бӕстӕйы экономикӕ. Афтӕ фехъусӕн и Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты разамонджытӕй дӕр. Ӕгуыст адӕмы нымӕц бӕрзонд у, афтӕмӕй та куыстуӕтты фаг нӕ кӕны фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Ахӕм уавӕр фӕстаг азты сӕвзӕрд ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иу адӕймагмӕ куысты бынӕттӕ хауы ӕхсӕз. Цӕмӕй специалисттӕ дӕр ӕмӕ куысты бынӕттӕ дӕр фаг уой, уый тыххӕй 2000 ӕртыккӕгӕм азы нӕ бӕстӕйы фӕзынд ӕппӕтуӕрӕсеон куысты армукъа. Йӕ ном «Фадӕтты рӕстӕг», зӕгъгӕ, уый сси национ проект «Кадры-йы» иу хай. Ӕмӕ ӕрӕджы ахӕм армукъа уыд нӕ республикӕйы дӕр. Цыппар районы дзы бацархайдтой Дзӕуджыхъӕу, Рахизфарс, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕ. Цы ахъаз фӕци адӕмӕн ӕмӕ куыд сахадыдта куыстдӕттӕг организацитыл, уый тыххӕй йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм Беслӕны завод «Автоспецоборудование»-йы сӕргълӕууӕг Ӕхсараты Ацӕмӕз ӕмӕ Рахизфарсы районы адӕмы куысты бынӕттӕй ифтонггӕнӕг центры сӕргълӕууӕг Хъараты Зӕринӕимӕ. Ой, зӕр хорз. Ой, зӕр хорз. Зӕринӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕуӕй райдайдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ армукъайы хабӕрттӕ ды хуыздӕр зоныс, иугӕр нӕ ныхас ууыл рацыди, уӕд цал адӕймаджы систы, зӕгъӕм, йӕ архайджытӕ ацы аз Рахизфарс районы? Бузныг уын фарстайӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕт Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр йӕ ахсджиаг фарстатӕй иу у куысты бынӕттӕй баххуыс кӕнын адӕмӕн, нӕ цӕрджытӕн. Ӕмӕ уыцы хӕс фыццаджыдӕр ис махыл, куыд кусджытыл куыстдӕттӕг центры. Ӕмӕ уыцы хӕс цӕмӕй сыххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй алыхуызӕн мадзӕлттӕ ис, ӕмӕ уыдонӕй иу у, мӕнӕ абон кӕй кой кӕнӕм, уыцы армукъа. Мах архайӕм ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл уыцы хабарыл, ӕмӕ абон нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ пайда кӕй хӕссы, уый. Сымах бафарстат, цал адӕймаджы уыдис, цал организацийы. Нӕхи район куы райсӕм, уӕд махӕн нӕ районы уыдис 12 организацитӕ, сӕ куыст Рахизфарсы районы чи кӕны, уыдонӕй. Дарддӕр ма рахастам нӕ куыстагурӕг адӕммӕ ваканситӕ кӕцытӕ сты нӕ республикӕйы, стӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Махӕн ӕрбарвыстой алы регионтӕй Калининградӕй райдай ӕмӕ Чукоткӕйы фӕуы ахӕм регионтӕ, стӕй нӕ ног регионтӕ Донецк, Луганскӕй алыхуызӕн ваканситӕ. Ӕмӕ уыдон рахастам нӕ адӕмы размӕ. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы, дыууӕ адӕймагы сбарстам, мӕнӕ видеоконференц-связь кӕй хонӕм, афтӕ работодательтимӕ Калугӕйӕм. Ӕмӕ семӕ аныхас кодтой, бафарстой, цавӕр куыстытӕ сӕ бон сын у раттын, сӕ мызд цас уыдзӕн, фӕндаггаг сын ратдзысты ӕви нӕ, ӕмӕ ӕндӕр ахӕм фарстатӕ. Ома дыууӕ адӕймаджы йеддӕмӕ не ссардтой куысты бынӕттӕ армукъайы рӕстӕг? Нӕ, ӕз уый зӕгъын ӕрмӕстдӕр уыцы ваканситӕ, кӕцытӕ нӕм ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы регионтӕй, фӕлӕ нӕхи ваканситӕй куы дзурӕм нӕхи Ирыстоны ӕмӕ Рахизфарсы районы, уӕд 12 адӕймаджы сӕ бынаты куыст ссардтой. Афтӕ зӕгъӕн ис, уымӕн ӕмӕ уыцы бон аныхас кодтой дыууӕ адӕймаджы управление по судебных приставов кӕй хонӕм, уыдонимӕ, стӕй комплексный центр социального обслуживания. Дыууӕ адӕймаджы бакодтам уырдӕм, ӕмӕ ма ноджыдӕр 10 адӕймаджы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дзуапмӕ куыстдӕттӕгӕй. Зӕринӕ, ныртӕккӕ нӕ хицауадмӕ куы байхъусай, ӕз Уӕрӕсейы хицауадӕй зӕгъын, уӕд тынг арӕх дзурынц уыцы иу хъуыды. Уӕрӕсейы ныртӕккӕ ӕгуыст адӕм сты ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй, ныронг цы уыди, уымӕй. Зӕгъ-ма, уӕ куысты хатдзӕгтӕ, зӕгъӕм, иу цалдӕр азы размӕ куы абарӕм, уӕд куыд фесты? Фылдӕр уӕм цӕуынц, къаддӕр фесты, куысты хъӕд аивта ӕви куыд? Куыд зӕгъыс, куыд зӕгъыс, Юра, афтӕ у. Къаддӕр стыртӕ куыд хуыйны, регистрируемая безработица кӕй хонӕм, уый у къаддӕр. Ома адӕм къаддӕр цӕуынц ӕмӕ нӕ ваканситӕ та фылдӕр. Афӕрсон ма уӕд Зӕринӕйы Рахизфарсы районы ӕгуыст адӕм цалӕй сты? Уӕ хыгъды цал адӕймаджы? Гыццыл 300-ӕй фылдӕр. Ага, 300-ӕй фылдӕр, уыдонӕй 12 ӕрмӕстдӕр ссардта куысты бынӕттӕ. Хорз. Ацӕмӕзы бафӕрсӕм. Рахизфарс районы минӕвар. Уый дӕр абон уыдон сты бӕрнон нӕ студийы. Ӕцӕгӕн иууылдӕр Ацӕмӕзмӕ ацыдысты. Ацӕмӕз, нӕ уый автоспецоборудование раздӕр кодта машинӕтимӕ баст кусӕнгӕрзтӕ, нӕ? Ныртӕккӕ куыдӕй базыдтам, афтӕмӕй уӕ куыст гыццыл фӕйнӕрдӕм и ӕмӕ аразут кӕнут хъазӕнтӕ. Афтӕ у? Фыццаджыдӕр уе зӕр хорз. Зӕгъдзынӕн сымахӕн бузныг, кӕй нӕм фӕдзырдтат уӕ равдыстмӕ, уый. Мах аразӕм, нӕ продукци у тынг обширный. Аразӕм, куыд сӕ фӕзӕгъынц уырыссагау, товары народного потребления. Детские площадки, это дорожные ограждения, это на основной продукции у садовый ӕмӕ строительный тачкӕтӕ, урнатӕ, мусорный контейнертӕ. Республикӕ ӕмӕ районы центртимӕ ӕмкуыст стӕм ӕмӕ заказтӕ дӕр нын фӕдӕттынц. Нӕ продукци нын зонынц афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр, Мӕскуымӕ дӕр ӕрвитӕм, Краснодармӕ дӕр, Ростовмӕ дӕр. Ис нӕм плантӕ афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы фалдӕр дӕр нӕ продукци куыд базоной, ахӕм хъуыдытӕ нӕм и. Ацӕмӕз, Игорь, мах армукъайы кой кӕнӕм нӕ, ӕмӕ куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын адӕмы, уӕд дзырдӕн зӕгъӕм, сымах куыстуаты цал адӕймаджы хъӕуы кусджытӕ, специалисттӕ, цал адӕймагӕй стут цух ӕмӕ уын зӕгъӕм, ацы армукъа истӕмӕй баххуыс кодта ӕви нӕ? Ӕз нӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ нӕ продукци нын чем фылдӕр зонынц, алы ран дӕр, уымӕй фылдӕрӕй агурынц. Ӕмӕ нӕ бынӕттӕ дӕр фылдӕр кӕнӕм, нӕ кусӕн бынӕттӕ, ӕмӕ адӕм нӕ фӕхъӕуы, ног кусджытӕ нӕ фӕхъӕуы. Мӕ фыццаджыдӕр бадзурӕм кусӕндон дӕттӕг центрмӕ, ӕмӕ нӕм тынг фӕкӕсынц. Ацы армукъатӕм ӕртӕ цӕуӕм, ӕмӕ сӕ ӕз нымадтон, куы йӕ базыдтон, ардӕм ӕрбацӕудзынӕн, уый, уӕд сӕ нымадтон, мӕнӕ ныртӕккӕ кусы ӕмбырдӕй 10 специалисты, армукъайыл нӕм чи рбацыдис, ахӕмтӕ. Фӕстаг армукъайы фӕстӕ нӕм ӕрбацыдис дыккаг бон дыууӕ адӕймаджы. Мӕ сӕ нӕ зӕрдӕ райы, тынг дзӕбӕх лӕппутӕ сты. Ахуыр сӕ кӕнӕм, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дарддӕр кусдзысты. Ацӕмӕз, хӕрзӕрӕджы мӕнӕ ацы студийы махмӕ уыди Абиты Валерий зонутӕй иууылдӕр, ӕмӕ уый афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ис сын бастдзинӕдтӕ куыстуӕттимӕ, цӕмӕй кӕй ахуыр кӕнынц сӕ фӕсивӕдӕй, уыдон уырдӕм ацӕуой ӕмӕ фӕлтӕрдджын кусджытӕ сӕ куыд фӕзынынц, сӕхицӕн ахуыргӕнинӕгтӕй дарддӕр райсой ӕмӕ сӕ куыстытыл ахуыр кӕной. Сымахмӕ ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд фӕзыны? Махмӕ училищетӕй дӕр барвитынц договортимӕ ӕмӕ сӕ райсӕм. Практикӕ дӕр нӕм фӕцӕуынц, мӕ сӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд нӕм тынг арӕх ӕрбацӕуынц фӕстӕмӕ куыстагурӕг, мӕ сӕ райсӕм. Хуыздӕр вӕййы, уже куыст чи зоны, ахӕмтӕ куы рбацӕуынц, уӕд махӕн ӕнцондӕр вӕййы. Фӕлӕ куы фенӕм, лӕппу цӕрдӕг у ӕмӕ йӕ фӕнды кусын, уӕд ӕй райсӕм, сахуыр ӕй кӕнӕм, фӕкӕсӕм ӕм, мызд дӕр ын скӕнӕм, цардваг ын куыд кӕна, цалынмӕ ахуыр кӕн, уый. Ӕмӕ чызг куы ауыдта? Рӕсӕгӕн ӕм чызг дӕр кусы заводы. Федтай? Мӕ ерын йӕ мыздмӕ фӕкӕсын, ӕмӕ лӕппутӕй хатгай фылдӕр дӕр ма райса. Ахуыр кӕнынӕй ма цӕуӕнт лӕппутӕ. Ацӕмӕз, науи та уӕ куыстуаты ныртӕккӕ цавӕрдӕр кусджытӕй цух сты? Ерон дыууӕ адӕймаджы ӕрбацыд. Цух сты, о. Ӕртӕккӕ ног заказтӕ райстам. Мӕнӕ хъӕуы электросварщиктӕ, хъӕуы нӕ слесарь, разнорабочитӕ. Сӕ мызды тыххӕй сын зӕгъдзынӕн афтӕ, ничи ма рахъаст кодта, иууылдӕр сӕ мыздӕй нӕ заводы тынг феппӕлынц ӕмӕ мах дӕр нӕхиздыгӕй кӕсӕм ӕмӕ куы фӕуынӕм, ӕддейы ӕргътӕ уӕлӕмӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, уӕд нӕ кусджыты цух нӕ ныууадзӕм. Сӕ мызд сын фӕфылдӕр кӕнӕм, бафтауӕм ӕмӕ нырма нӕ ничи рахъаст кодта. Кӕд афтӕ у, мызд хорз фидут, ӕгуыст адӕм та нӕм дзӕвгар и, уӕд цӕмӕ сты уыцы бынӕттӕ афтид? Зӕгъдзынӕн, куыд у, афтӕ нӕ уӕйгӕнджытӕ махӕн кусынц тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ вӕййы ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ нал фӕфӕразӕм, нал феййафӕм, ӕмӕ уӕд уже ног кусӕн бынӕттӕ рӕвдз-рӕвдз скӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ вӕййӕм выставкӕты дӕр, ног оборудованитӕ фенӕм, балхӕнӕм сӕ ӕмӕ нӕ фӕхъӕуы специалисттӕ. Ӕмӕ алы хатт дӕр махӕн нӕ завод фӕтӕнӕй-фӕтӕндӕр кӕны, фылдӕрӕй-фылдӕр кусӕн бынӕттӕ дзы кӕны, ӕмӕ фӕагурӕм уый тыххӕй ног адӕм. Зӕринӕ, фӕстӕмӕ дӕумӕ фӕнды раздӕхын. Мӕнӕ мызды тыххӕй дӕр загътам, ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр ма фӕнысан кодтам. Мӕ мӕ дӕу фӕнды бафӕрсын, ером чи рбацӕуы, уыдонӕй кӕд сӕ проценттӕй банымайӕн ис, уӕд цалӕй аздӕхынц куысты мызд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ? Ну, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ мӕ проценттӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ вӕййы ахӕмтӕ дӕр. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ йӕ специальностьтӕм гӕсгӕ. куыст йӕ бон ссарын нӕу. Ӕмӕ сӕ мах уӕд махӕн нӕ бон у арвитын курсытӕм. Ер ис нын ахӕм портал Работа России кӕй хуыйны, уый, ӕмӕ уым ис ссӕдзӕй фылдӕр курсытӕ. Ӕмӕ адӕймаг адӕймагӕн йӕ бон у равзарын, йӕ зӕрдӕмӕ кӕцытӕ цӕуы, уый. Ӕмӕ ног специальность, ног дӕсныйад куы райса, уӕд йӕ бон у бацӕуын уыцы куыстмӕ, кӕцытӕй нӕм ис ваканситӕ. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй искуыдӕм цӕуын хъӕуы ахуыр кӕнынмӕ ӕви йӕ бон у мӕнӕ онлайн хуызы? Алы хуызӕттӕ. Йӕ бон у ӕмӕ цӕуын, махӕн ис ахӕм договор, кӕцыйы сӕ бон у ацӕуын ахуыр ам техникумты. Кӕд сӕ фӕнда, уӕд та сӕ бон у Томский государственный университеты ацӕуын ахуыр онлайн. Зарина, ир ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ IT, транспортон ӕмӕ промышленносты кусджытӕ. Адон сты, зӕгъӕм, Мӕскуыйы ӕппӕтӕй фылдӕр кӕмӕн фидынц ӕмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр чи хъӕуынц, уыцы кусджытӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, Рахизфарс районы, стӕй ӕмткӕй, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны та цавӕр кусджытӕ хъӕуынц фылдӕр? Ер нӕхи районӕй куы зӕгъон, уӕд махӕн арӕхдӕр вӕййынц ваканситӕ слесарь, сантехник, инженер, технолог ӕмӕ ахӕм специальностӕй. Мыздӕй та куы дзурӕм, уӕд мах иу гыццыл хицӕн кӕнӕм республикӕйы показательтӕй, цӕмӕн ӕмӕ мах хуыздӕрырдӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ медицинон сферӕйы къабазы у, уымӕн ӕмӕ мах ӕртӕккӕ хауы махӕн нӕ район хъӕууон районмӕ ӕмӕ сын ис кӕнынц сын сӕ мыздмӕ ноджыдӕр ма у бафтынц сын ӕмӕ уый тыххӕй сӕ мызд у фылдӕр иннӕ Дзӕуджыхъӕуимӕ абаргӕйӕ афтӕ. Ӕмӕ раздӕр нын уыдис бирӕ ваканситӕ медицинӕйӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр ис дохтыр-неонатолог, дохтыр-трансфузиолог ӕви сывӕллӕтты хирург. Зӕринӕ, уый нӕхи адӕмӕй зӕгъыс, фӕлӕ уӕм миййаг кӕд нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕй дӕр махмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, ахӕмтӕй дӕр уӕм хатынц. Уыди ахӕм цаутӕ? Ер куыд у, уый зӕгъдзынӕн. Регионтӕ дих кӕнынц куыд трудоизбыточныйтӕ ӕмӕ куыд трудодефицитныйтӕ. Ӕмӕ мах хауӕм трудоизбыточный регионтӕм. Мӕнӕ ер раздӕр кӕй загътон, иннӕ регионтӕй нӕм ӕрбарвитынц сӕ ваканситӕ, уыдон сты трудодефицитныйтӕ, ома уыдонмӕ адӕм нӕ фаг кӕны, ӕмӕ махмӕ сидынц, цӕмӕй мах нӕ адӕмӕн равдисӕм уыцы ваканситӕ, цӕмӕй ацӕуой иннӕ регионтӕм. Махӕн та нӕ хъуыддаг ӕндӕрырдӕм у. Ерфитай тӕхудиаг Калуга тетты уыд афтӕ зӕгъӕн имӕ дзы се ппӕт дӕр кусынц адӕмы фылдӕр хай. Ацӕмӕз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыстмӕ сымах цавӕр адӕймаджы нӕ райсдзыстут? Фыццаджыдӕр Мӕхимӕ фыссын, Люда. Фыццаджыдӕр йӕ сӕрмӕ чи хӕссы куысты мидӕг баназын, ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕнын, ахӕмты точно нӕ райсдзыстӕм. Куы сӕ райсӕм, куы фӕрӕдийӕм, уӕддӕр сӕ тагъд фендзыстӕм мӕ сӕ арвитдзыстӕм фӕстӕмӕ. Уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, Ацӕмӕз, мыййаг, зӕгъын, куыстмӕ рбацыдис махмӕ ӕмӕ уым Уыдис дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ нӕм иу дӕр нал кусы уыцы адӕмӕй. Ныртӕккӕ ӕрбахӕстӕг кӕны уӕвгӕ махмӕ ӕвӕццӕгӕн сындӕгдӕр цӕуы, мӕнӕ ног технологитӕ кӕй хонынц, уыдон. Робототехникӕ, аразгӕ зондимӕ баст цавӕрдӕр кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ методикӕтӕ. Сымахӕн уыцы хъуыддаг уӕ заводы куыд ӕвӕрд у? Махӕн тынг хорз ӕвӕрд у уыцы хъуыддаг. Ацы ныхас кӕд ракодта, тоджы ӕз нӕ афтӕ. Нӕ заводы хицау Кудзаты Аслан Шаулохович уыцы завод райста тынг зын уавӕр, куыд Уӕрӕсейы ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд. Мӕ ӕрхауын нӕ бауагъта, йӕ къӕхтыл ӕй слӕууын кодта. Абоны бон дзы тынг бирӕ ног техникӕйы оборудование, зӕгъдзынӕн конкретно лазерный станок, двухкиловаттный ахӕм станоктӕ Ирыстоны бирӕ нӕй, цалдӕр йеддӕмӕ не сты. Ӕрӕджы уыдыстӕм Мӕскуыйы выставкӕйы ӕмӕ ма федтам ног дзаумӕттӕ, кусӕн дзаумӕттӕ. Мӕнӕ зӕрды ис райсын ӕмӕ сӕ райсдзыстӕм, уый зонӕм ӕмӕ уже агурӕм кусджытӕ, гыццыл уыцы хабӕрттӕ чи зоны, ахӕмтӕ. Уый дӕр та ног куысты бынӕттӕ. Ног куысты бынӕттӕ. Уже амайын райдыдтам ног кусӕн бынӕттӕ. Баласдзыстӕм дзы оборудовани ӕмӕ та ног нӕ продукци фӕфылдӕр уыдзӕн. Ног продукцитӕ та райдайдзыстӕм кӕнын уыцы станокты руаджы. Иугӕр скодтам ног технологиты ма разгӕ зонды кой дӕр нӕ, уӕд Зӕринӕ дӕу дӕр афӕрсон. Мыййагом куыстагурджытӕй исчи бацӕуы, мӕнӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй аразгӕ зондыл, зондимӕ баст чи у, ахӕм куыстуаты кусын, ахӕм ног хъуыдытимӕ ма уым курдиӕттимӕ мыййаг фӕзынынц? Фӕзынынц. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ сӕ уӕд мах арвитӕм курсытӕм, кӕцы кой скодтон, уыдонмӕ. Ис нӕм ахӕм курсытӕ, куыд веб-дизайнер, 1С-разработчик, СММ-щиктӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм куыддӕр фылдӕр агурынц, кӕй зонынц, ахӕм дӕсныйад ӕмӕ машинист, экскаваторщик. Ӕвӕццӕгӕн, хицӕнӕй зӕгъын хъӕуы гид-экскурсоводы тыххӕй. Арӕх адӕм цӕуын райдыдтой ӕмӕ уыцы курсытӕм сӕ мах арвитӕм, уый фӕстӕ сӕхицӕн куыст ссарынц, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ парахат куыст у уый. Тынг бирӕ систы. Зӕринӕ, иугӕр дӕсныйӕдты кой иу чысыл скодтаид, ма мӕ фӕрсын фӕнды. Ныртӕккӕ бирӕты иуты фӕнды, бирӕты нӕ, фӕлӕ иуӕй-иуты фӕфӕнды кусӕнуаты бадын, мӕнӕ гӕххӕттытӕ дӕ цуры самай ӕмӕ уыдоны куыстгӕ. Иннӕты фӕфӕнды къухӕй исты аразын. Сымахмӕ фылдӕр кӕцытӕ ӕрбацӕуынц? Кӕцытӕ фылдӕр ӕгуыст сты? Алыхуызӕттӕ. Афтӕ дӕр зӕгъӕн ис. Ӕрбацӕуынц нӕм мӕнӕ ерчи фесты техникумтӕ, институттӕ, юристтӕ, экономисттӕ, бухгалтертӕ. Ер махмӕ Уыдон уал кусӕнуӕтты бадын чи уарзы, уыдон. О, фӕлӕ нӕм ис ахӕмтӕ дӕр, чи фӕцис техникум. Ер махмӕ Беслӕны ис ӕртыккӕгӕм корпус. Мӕнӕ кӕй цы техникумы кой скодтат, о, уыцы техникумӕн. Ӕмӕ уым фӕвӕййынц повартӕ, кондитертӕ, маляртӕ, строительтӕ ӕмӕ уыдоны дӕр ӕрбахонӕм ӕмӕ сын нӕ бон куыд у, афтӕ сын куыст фӕагурӕм. Ерма нӕм ис ахӕм куысты хай дӕр, кӕцы хуыйны стажировкӕ. Ӕмӕ ер фӕстаг ӕртӕ азы куы фӕуа сывӕллон йӕ ахуыр, уӕд махмӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ мах нӕхи хардзӕй арвитӕм стажировкӕ кӕй хонӕм, уырдӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕм теоретикон теория уже ӕмбарынц, фӕлӕ сӕм практикӕ нымайы. Ӕмӕ куыстдӕттӕг ну, нӕ йӕ фӕфӕнды ахӕм адӕймаджы райсын, практикӕ кӕмӕ нӕ уа, ахӕмы. Ӕмӕ йӕ мах арвитӕм ӕртӕ мӕймӕ, фидӕмӕн мӕнӕ мрот кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ цӕуылдӕр сахуыр вӕййы, вӕййы наставник, ӕмӕ уый фӕстӕ ӕнцондӕрӕй йӕ куыст ссары. Ӕркӕсут, сымахимӕ дзурыныл фестӕм, Ацӕмӕз ӕмӕ Зӕринӕ мӕнӕ Юра фӕцӕйрох кодта, фарст дӕр ма нӕм кӕй уый, нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам, уӕддӕр фӕстаг азты ӕгуыст адӕм фылдӕр сты ӕви кусгӕ чи кӕны, уыдон цавӕр дзуӕппытӕ райстам, уымӕ байхъусӕм нӕ дарддӕр мыгӕй. Ӕгуыст адӕм бирӕ фылдӕр тӕккӕ нӕ республикӕйы махӕн уый тыххӕй ӕмӕ ибон бадтыстӕм ӕмӕ афтӕ нымадтам, чи кусы, чи нӕ. Ӕмӕ иу 15 адӕймагӕй куыста цыппар ӕви фондз. Ӕгуыст адӕм нӕм абон дӕр бирӕ ис, фӕлӕ хицауад ӕмӕ нӕ государство чи у, уый абон тынг кӕсынц, цӕмӕй адӕм райсой иууылдӕр куыст. Мӕ сын уа кӕм кусой, мӕ сӕ бинонтӕ дӕр куыд дарой, афтӕмӕй. Ныртӕккӕ нӕм ӕгуыстадӕг фылдӕр ис. О, куст кӕмӕн нӕ ес, етӕ нӕ нонцӕ, обоцна баланс, анзӕй анзмӕ ба мод хызтӕ мӕнкъедӕ кӕнунцӕ. Та кустӕ дӕр ес, кусти бунӕттӕ фӕстагӕсӕг берӕ ес, кӕнунцӕ, инвестпроекттӕ дӕр ес. Кусӕн бынӕттӕ бирӕ ис, ма чи кӕй фӕнды кусын, уый йӕхицӕн куыст ссардзӕнис. Уӕйгӕнӕгӕй кӕнӕ грузчикӕй кӕнӕ ну алы куыст дӕр нӕм ис. Нӕ уазджытӕ уадиссагӕй ницы загътой, нӕ кӕй бафарстам, уыдон. Адӕм цӕмӕй цӕрой, Иосы фадат йеддӕмӕ сӕ ницы хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕрхастой дӕнцӕджытӕ дӕр куыст бирӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕ дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, мӕн афтӕ фӕзынц, Ирыстоны кусын нӕ уарзынц, зивӕггӕнаг сты, уыимӕ разы дӕ? Раст зӕгъгӕ, уыдис-иу ахӕм рӕстӕгтӕ, ӕмӕ ӕз-иу агуырдтон кусджытӕ ӕмӕ-иу зыдтон бирӕ лӕппуты, чи нӕ кусы, ахӕмтӕ. Мӕ сын-иу дзырдтон, мӕнӕн ам куыст ис, ахӕм куыст. Мӕ цӕмӕндӕр нӕ цыдысты. Дӕхӕдӕг сӕ зыдтай, кӕйдӕр ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг-иу ӕрбацыдтӕн мӕ лӕппутӕн загътон, ахӕм ахӕм куыст нӕм и, бакусӕн дзы, ой бӕрц фидынц. Мӕ ничи ӕрбацыди. Мӕ хъуыды кодтон, адон ницы кусынц. Мӕ сын куыст, цӕттӕ куыстмӕ уӕддӕр нӕ цӕуынц. Ахӕм хабӕрттӕ бирӕ федтон. Мӕ хъуыды кодтай, мӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕ цӕуыннӕ? Мӕнӕ ӕртӕккӕ иу чызг куыд загъта, кусын кӕй фӕнды, уый кусы. Кӕй нӕ фӕнды, уый та... Фсӕнттӕ. Фсӕнттӕ ары, о. Ой зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг федтон мӕ цы зонын, уый. Ис ма мӕм фарст, Люда, кӕд мын бар дӕттыс? Дӕттын уӕдӕ куыд? Зӕринӕ, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын. Сарӕх сты ахӕм сайттӕ, ваканситӕ дӕр кӕм и, сӕхимӕ кусджыты дӕр чи хоны, алы куыстуӕтты нӕмттӕй. Фӕлӕ дзы иуӕй-иу хатт адӕм бамбӕлынц бынтон сыгъдӕг митӕ чи нӕ кӕны, ахӕмтыл. Ды дӕ фӕлтӕрдджын ацы хъуыддаджы. Зӕгъ-ма, цӕмӕй бӕрӕг у, зӕгъӕм, куыст чи агуры, уый йӕ цӕст хъуамӕ фыццаджыдӕр цӕуыл ӕрывӕра ӕмӕ уыцы сайты куыст ма агура, цӕмӕй? Фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ махӕн ис федералон сайт. Хуыйны портал «Работа России». Ӕмӕ цыдӕриддӕр ваканситӕ ис Уӕрӕсейы, цавӕр горӕт фӕнда адӕймаджы ссарын, уырдӕм бацӕуы хи кабинетмӕ ӕмӕ дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Нӕхи ваканситӕ, нӕ Рахизфарсы районы ваканситӕ алы бон ногӕй-ног февӕрӕм уырдӕм нӕ республикӕйы ваканситӕ ӕмӕ куыд загътон, афтӕ Уӕрӕсейы. Ер сымах кӕй кой кӕнут, уыцы сайттӕ мах ницы бар дарӕм. Фӕлӕ о, ӕмӕ ер мах ӕдзухдӕр афтӕ фӕдзурӕм адӕмӕн, ма цӕут уыцы сайтӕм. Цыдӕриддӕр куыст ис, иууылдӕр у нӕ порталы «Работа России». Ӕз цӕмӕ зӕгъын, Зӕринӕ, уымӕн мӕ дзы иуӕй-иуты фӕхъӕуы, зӕгъӕм, кӕм 100 сомы бафидын, кӕм 1000, кӕм дыууӕ, цӕйдӕрты тыххӕй. Мӕнӕ дын ома цӕмӕй дӕ гӕххӕттытӕ райсой, дӕ ном дын сбӕрӕг кӕной, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ, дам, уый у мӕнӕ цӕстфӕлдахджыты фыццаг миниуӕг, ӕхца куы бацагурой, уӕд. Ӕнӕмӕнг ӕмӕ мах адӕммӕ уый хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ алы хуызы нӕ бон куыд у, афтӕ информаци дӕттӕм социалон сетьты дӕр ӕмӕ телевидение дӕр ӕмӕ нӕ районы газеты дӕр фӕфыссӕм, куыст агурой официалон порталы, уый, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр цыдӕриддӕр ис, мах абон дзурӕм ӕрмӕстдӕр официалон куыстӕй, ӕмӕ иууылдӕр уыдон уыцы ваканситӕ сты на порталы, на официалон порталы. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма уӕддӕр Ацӕмӕзы афӕрсинаг дӕн уырыссаг бӕрӕггӕнӕнтӕ та ӕрхӕсдзынӕн. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ӕппӕтуӕрӕсеон статистикӕмӕ гӕсгӕ иу куыстагур адӕймагмӕ хауы ӕхсӕз уӕгъд бынаты. Сымахмӕ уавӕр куыд у? Ам руль кӕй къухты и? Куыстагур адӕммӕ ӕви куыстдӕттӕг организацимӕ? Алыхуызон вӕййы. Вӕййы афтӕ мӕнӕ уӕгъд бынӕттӕ куы вӕййы, уӕд агурын байдайӕм мӕнӕ фарӕм кусӕг. Вӕййы та афтӕ ӕмӕ нӕй нӕм бынӕттӕ ӕмӕ цӕуын байдайынц адӕм, мӕнӕ куыст, мӕнӕ куыст. Ӕхранӕм ӕрбацӕуынц, уыдон дзурын райдайынц, мӕнӕ куыст агурынц. Мӕ дзы никӕй арвыстам фӕстӕмӕ, бадзурӕм сӕм отдел кадровмӕ, сӕ данныйтӕ сын райсӕм. Ӕмӕ уже бынат куы суӕгъд вӕййы, йе ног бынат куы фӕзыны, уӕд сӕм фӕдзурӕм. Алыхуызон вӕййы, иухуызон дзуапп нӕ ратдзынӕн. Ацӕмӕз, кӕд мӕнӕ цы лӕппуты кой кодтай, дӕхӕдӕг кӕй зыдтай, уыдон ӕрфӕсмон кӕнынц? Гӕнӕн ис, гӕнӕн ис афтӕ дӕр. Бузныг уын. Дзӕбӕх. Ахсджиаг ныхас нын рауади, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, сымах фӕрцы ӕмӕ мах фӕрцы дӕр, чи зоны, йӕхицӕн чидӕр ног куыст ссардзӕни. Мӕнӕн афтӕ фӕкаст, ӕмӕ абон нӕ уазджытӕ цы радзырдтой, уыдон кӕмдӕр ӕнӕмӕнгӕй кӕмӕндӕр цӕмӕйдӕр фӕпайда сты. Имон бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдыстут аныхас кӕнынмӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Бузныг уын. Нӕ студийы та дарддӕр нӕ куыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Не рӕхысты фӕрцы Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон ссарын уыдзӕн хъусынгӕнинӕгтӕ сӕ фыдӕлты тыххӕй. Ӕрмӕджытӕ ист ӕрцыдысты нӕ республикӕйы паддзахадон архивӕй. Документтӕ рацарӕзтой хуызмӕ ӕмӕ ныр нымӕцон хуызмӕ ӕмӕ сӕ ныр ссарӕн уыдзӕн бӕлвырд системӕйы. Ацы фадат нын фӕзынд Яндекс нейрохызты фӕрцы. Ныридӕгӕн уал дзы ссардтой 58 сыфы 1837 1937 азтӕн. Баст сты Терчы областы ӕхсӕнадымӕ аргъуанты куыстимӕ. Документты ссарӕн уыдзӕн къайад чи скодта, чи райгуырд ӕмӕ чи амард, уыдоны тыххӕй. Хъусынгӕнинӕгтӕ фенӕн уыдзӕни уым. Ноджы ма сӕ фенӕн ис Дзӕуджыхъӕуы зылды ӕмӕ ма ноджы дыууын цӕрӕн пункты бинонты номхыгъдтӕ. Сервисы руаджы канд мыггӕгты тыххӕй базонӕн нӕй, фӕлӕ ма уӕды рӕстӕг Цӕгат Кавказы царды ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Йӕ ахӕм ног фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ дӕтты адӕмӕн аразгӕ зонд. Юра, алыхатт мӕм аразгӕ зондимӕ баст хабӕрттӕ хорз нӕ фӕкӕсынц, фӕлӕ ацы хъуыддаг ӕхсызгон у. Гъеуӕдӕ архивтӕ историон ӕцӕгдзинад базонынӕн куыд ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ сты, уый рагӕй бӕрӕггонд у. Ӕмӕ сӕрмагондӕй уый тыххӕй дыууӕ азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центр Ереванмӕ арвыста дыууӕ адӕймаджы Хетӕгкаты Яков ӕмӕ Бетрозты Азӕмӕт араст сты сомихаг архивтӕ сфӕйлауынмӕ ӕмӕ дзы нӕ рагфыдӕлтимӕ баст цы документтӕ ис, уыдон ссарынмӕ. Дыууӕ азы дыууӕ бонау не мзӕххонтӕ фӕкуыстой документтимӕ, хуыздӕр базыдтой бынӕттон культурӕ, стӕй ма дзы магистрантты диссертацитӕ дӕр бахъахъхъӕдтой сомихаг ӕвзагыл. Уӕдӕ дзы цы рӕстӕг фесты, уымӕн цавӕр хатдзӕгтӕ конд ӕрцыд ӕмӕ ма дарддӕр сӕ зӕрды цы ис? Люда, дарддӕр кой дӕр ма дзы и? Бӕгуыдӕр, ацы лӕппутӕ ӕмӕ сӕ амидингӕнджытӕ мӕмӕ гӕсгӕ сызгъӕрин кӕсаг ӕрцахстой. Афтӕ у ӕви нӕ, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты ирон ӕвзагзонынады хайады сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльмирӕйы ӕмӕ проекты архайӕг Дзӕуджыхъӕуы наукон центры скифаг-алайнаг иртӕстыты центры наукон кусӕг Петросты Азӕмӕты. Ой, хорз. Ой, хорз. Дзӕбӕх ут. Куыд зӕгъдзыстут, уӕдӕ уыцы сызгъӕрин кӕсаджы тыххӕй? Сызгъӕрин у цӕгӕйдӕр ӕви афтӕ ӕргъай кӕсаг? Ӕвӕццӕгӕн Азамат райдайӕн. Ну, Кӕдӕй уый фыццаг ӕрцахста? Сухсарина касалга ай авинаей ома аркащан. Ой туханамаше хъӕбӕр алчидӕр иссирдтан, фал сӕмӕ кӕсун гъӕуй. Устур гъуддӕгтӕ уарзунцӕ лӕмбунӕг ма сабур куст. Ма сабургай сабургай гъӕуй ӕркӕсун, чи иссирдтан. Ечи зӕронд дзамани гъуддӕгтӕ чи адтӕнцӕ, ма кӕцӕ ниффинста рукопись полтор. Ма ма сӕмӕ ӕркӕсун гъӕуй. Кӕцӕ ниффинста, цӕмӕ ниффинста, ке кой кӕнунцӕ, ма сабургай сабургай ӕркӕсун сӕмӕ гъӕуй. Нур нурбал ниффинстан дзӕбӕх диссертацию, магистры диссертация. Ма чидӕртӕ иссирдтан, ма си ниффинстан, чи ӕй, куд ӕй. Ма уӕддӕр нур гъӕуй косун. Чидӕртӕ скодтан, фал гъӕуй ма косун, берӕ куститӕ ма гъӕуй кӕнун. Ма ӕвӕджи уже цӕуджан аспирантурӕмӕ ма се ӕртӕ азы уже уоджынан. Азымӕт, нӕ уый ма нӕма цы студийы фыццаг хатт нӕ дӕ нӕ дзырдтам, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн ис мӕнӕ телевизормӕ кӕсгӕ чидӕр фыццаг хатт хъусы ацы хъуыддаджы тыххӕй бӕлвырддӕр ма зӕгъӕм, уыцы стыр хъуыддагӕн дӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ мидис цӕй мидӕг уыди, уый тыххӕй. Стур гъуддаг чи адтӕй. Ӕрбацудтан Сомехакмӕ ма Матынадаран си ес архивтӕ. Ма си алли бон дӕр цудан, ахур кодтан сомехаг ӕвзаг, зӕронд сомехаг ӕвзаг, удта ма ес средний дӕр сомехаг ӕвзаг. Уой туххӕн ӕма ӕгӕр хъӕбӕр идейӕй Зӕронд ӕвзагӕй ма архивти ба ес инсӕй мине рукопистӕ. Ма се гъӕуй мӕнӕ лӕмбунӕг цӕун алли бон дӕр бонӕй-бонмӕ цӕуис, ма сӕмӕ кӕсис, ами чи финст ес, цӕй туххӕй си финст ес, аланти туххӕй си финст ес, ӕви нӕййес. Кӕд ес, уӕд ӕркӕсун гъӕуй, чи ӕй, куд ӕй, ка ӕй ниффинста, цӕй туххӕй ӕй ниффинста. Ма мӕнӕ тема, мӕнӕ тема косун гъӕуй. Ма ечи рукопистӕ ба хъӕбӕр берӕ нцӕ, ма гъӕуй хъӕбӕр берӕ рӕстӕг ес, ба сӕмӕ ӕркӕса адӕймаг. Эльмира, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы фӕсивӕд куы абалц кодтой, уӕд сымах, ӕвӕццӕгӕн, уӕ зӕрдӕ цӕуылдӕрты дардтат. Абон сын иугӕр ахӕм фӕзминаг хатдзӕгтимӕ ӕрдӕгмӕ уал фесты сахуыр. Абон сыл уӕ зӕрдӕ цӕуыл дардтат, уымӕй ныфсджын стут? Цы уын фӕпайда уыдзысты мӕнӕ лӕппутӕ? Ӕртӕккӕ дӕ фарстӕн дзуапп ратдзынӕн ӕмӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн, кӕй хъӕппӕрисӕй рацыди ацы хъуыддаг, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы зӕгъын. Фыццаджыдӕр, мӕнӕ йӕ куыд загътай, дыууӕ боны цыма атахтысты, ацы дыууӕ азы тынг тагъд ацыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕ цас, лӕппутӕ, зӕгъгӕ, нӕ минӕвӕрттӕ цас куыст бакодтой, цы дзӕбӕх хатдзӕгтӕ скодтой, цы бындурон куыст равдыстой, уый йӕхӕдӕг хъуамӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг уа. Тынг бакуыстой. Ӕрмӕ ахъуыды кӕнут, фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕстӕ йын йӕ цалдӕр дӕр астӕуккаг зӕронд рагон сомихаг ӕвзаг, нырыккон сомихаг ӕвзаг. Уыдон иу ӕвзаг не сты, уыдон фӕйнӕ алы алы ӕвзаг дӕр хицӕн ӕвзагыл банымайӕн ис. Уый тынг зын хъуыддаг у. Уымӕй ма сӕ фыссынад дӕр ӕндӕр хуызы у. Гъемӕ хиуӕттӕ бамбар, хиуӕттӕн аргъ скӕн ӕмӕ иртасӕн куыст дӕр бакӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ диссагӕн дзуринаг хъуамӕ уа. Бузныг сын. Мах мах сӕ дыууӕ дӕр тынг бузныг стӕм. Фӕлӕ мын афтӕ нӕ зӕгъыс, кӕд фыццаг хатт исчи хъусы, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр зӕгъын ӕмбӕлы, ӕмӕ мӕнӕ мах центры хъӕппӕрисӕй рацыди, фӕлӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы, Цыбырты мыггаг цас балӕггад кодтой ацы стыр хъуыддаджы. Мӕнӕ Алексей Людвигович Людвигы фырт ӕмӕ Кахабер Платоны фырт ацы Цыбырты хъӕппӕрисӕй диссаджы хъуыддаг рауади. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ Кахабер чи у, уый дӕр историк у, уый дӕр ӕртӕккӕ амалиуӕг у ӕмӕ йӕм цыдӕр уыцы зонд ӕм историон ахаст ӕм ис ӕмӕ зонадон куыст уарзы, кад кӕнын ын зоны. Мах ӕй зонӕм цыбыртӕй сӕ мыггагӕй цас зындгонд ӕнӕ номдзыд ахуыргонд рацыди. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ нырыккон цыбыртӕ дӕр ахӕм сты сӕ хистӕртӕ. Абоны фӕлтӕрӕй дӕр ничи хъаст кӕны. Нӕ, нӕ, диссаджы. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ кӕд ӕмӕ ахӕм стыр хъуыддаджы алы къӕпхӕныл дӕр ахӕм курдиатджын адӕм разынди, мӕнӕ чи хъӕппӕрис кӕмӕй рацыди, фӕрӕзтӕй чи фӕкасти, ахуыр чи бакодта, аргъ сын, сӕ зонд сын чи амыдта, диссаджы разамонӕг уыди, ӕз ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзӕни ноджы ма. Йой стыр диссаг у, фӕлӕ афтӕ куыддӕр рауадысты хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уыцы хъуыддаг уымӕ гӕсгӕ афтӕ диссагӕй ацыди. Ӕмӕ мӕнӕ цы радзырдтой сӕ фӕстиуӕгтӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мӕнӕ республикӕйы ӕхсӕнад дӕр хъуамӕ базоной ӕмӕ сын аргъ скӕной. Ныр та ма цымыдисаг у, иуӕй лӕппутӕ ацыдысты, цӕмӕй цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ ссарой, мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтимӕ баст цаутимӕ чи сты, уыдон. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сымах бахъуыди уым дипломтӕ бахъахъхъӕнын. Уый дӕр мӕнӕ бадзырды фыст уыди ӕви куыд уыди? Магистратура уыди, уыди. Аха, ома нӕ хъуамӕ дипломтӕ бахъахъхъӕдтаиккат сомихаг ӕвзагыл. Тӕккӕ йӕ гыццыл фӕстӕдӕр уымӕ байхъусдзыстӕм, куыд куыд ӕй хъахъхъӕдтат, уымӕ. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг уыдтӕн, уӕ дыууӕйӕ чидӕр дарддӕр дӕр ма ахуыр кӕнынмӕ, адарддӕр кӕнынмӕ хъавы. Сӕ дыууӕ дӕр. Уӕ дыууӕ дӕр. Яков дӕр. Яков дӕр афтӕ, мӕнӕ Азӕмӕт дӕр афтӕ. Азӕмӕт, иу хатт ма нӕм ам куы уыдтӕ, уӕд дӕ фарстам, ӕмӕ абон уыцы фарст ногӕй дӕттӕм. Афтӕ дӕ бафарстам. Афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ сӕ ахуыр кӕндзыстут, зонындзинӕдтӕ райсдзыстут, стӕй уӕд Ирыстонӕй кӕдӕмдӕр Афӕндараст стут ӕмӕ уӕ Ирыстоны уынгӕ дӕр нал фӕкодтой, уӕ зонындзинӕдтӕ дӕр нал федтам, афтӕ дарддӕр. Ма нуртӕккӕ зӕгъдзӕн. Ныр та цы зӕгъдзынӕ? Так. Мах мыначы куст кӕнӕн, ачы куст мах нӕ гъӕуй. Махӕн айдагъдӕр махӕн нӕ кӕнӕн. Мӕнӕ Алексей Людвиговичӕн нӕ кӕнӕн, Кахаберӕн нӕ кӕнӕн, сумахӕн дӕр нӕ кӕнӕн. Ачи гъуддаг гъӕуй исон бонмӕ. Нӕ фӕсте ка байзайдзӕй. Нӕ фӕсте ка байзайдзӕй, ечи гъуддаг гъӕуй уоми. Ой туххӕн ӕма нур ахур кӕнӕн, ерӕн, чидӕртӕ иссердзиан, чидӕртӕ не иссердзиан, фал ечи гъуддӕгтӕ, ечи рагон дзамани цард нӕ фидӕлти цӕхӕн адтӕй, ечи гъуддӕгтӕ ба гъӕудзӕй нӕ кӕстӕртӕн исонбони. Уой туххӕн ӕма бафӕрсӕнӕнцӕ ду ка дӕ, кӕмӕй дӕ, чи куст хӕссе, дӕ фидӕлттӕ ка адтӕнцӕ. Ма исонбон ба чи зӕгъдзӕй биччеу ӕви кизгӕ, ма чи зӕгъдзӕй ма ачи гъуддаг уой туххӕн ӕй. Уой туххӕн ма исонбонмӕ багъӕудзӕй нуриккон бони тухи нечи, нечи дзорун. Стӕй ма йыл кӕд ӕмбӕлы, афтӕ дӕр ма бафтауын. Мӕнӕ нӕ ахуыргӕндтӕ сӕ номдзыддӕр чи уыди, уыдон кӕмдӕр ахуыр кодтой, мӕнӕ фӕсарӕнты кӕнӕ Мӕскуыйы кӕнӕ Петербургы, мӕнӕ лӕппутӕ Ереваны сахуыр кодтой. Уый иртасыны райрӕзтӕн бирӕ амоны. Ома ацыдысты, иннӕ бакастысты, иннӕ зонадон системӕтӕ федтой, куыд ахуыр кӕнынц, уыдон базыдтой сӕ нӕхи взагмӕ ӕндӕр цӕстӕй, ома ӕндӕр цӕстӕй нӕ, ӕндӕр ахастӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзӕгтимӕ абаргӕйӕ дӕр сӕм ӕркастысты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр хуыздӕр бамбӕрстой. Мӕнӕ сомихаг ӕвзаг ахуыргӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаг дӕр хуыздӕр бамбӕрстат, афтӕ нӕу? Ома, ома, хо, ахуыр кӕнӕнт, ды сын уымӕй тӕрсыс ӕмӕ искӕдӕм нӕ, ахӕм каст нӕ кӕнынц адӕммӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Люда нӕ уазӕг дӕр цӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? О, абон мах нӕ студийы Бетрозты Азӕмӕти проекты архайджытӕй, фӕлӕ ма дзы Хетӕгкаты Яков дӕр и, ӕмӕ уый та ныртӕккӕ ис Хуссар Ирыстоны. Фӕлӕ мах уый нӕ баурӕдта. Йемӕ бастдзинад сарӕзтам интернеты фӕрцы, ӕмӕ ныртӕккӕ нын уыцы бастдзинад скуыста. Яков, дӕ изӕр хорз хъусыс нӕ? Каизӕруи хорзӕхӕ цмохмӕ кусту. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Мах дӕр дӕ тынг хорз хъусӕм. Цымыдисӕн дзӕбӕх у нӕ бастдзинад. Яков, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ фембырд кодтат, уыдон чиныджы фаг сты? Чиныджы фос фаг дӕр сты, ӕмӕ мӕ афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Чидӕриддӕр баззадис сомихаг фыстыты мах тыххӕй, уымӕн ис ахӕм миниуӕг ӕмӕ сыл хъӕуы бирӕ кусын, комментаритӕ сӕм ӕмбӕлы фылдӕр. Афтӕ рауади ӕмӕ Роза Габриелян кӕсы, в том числе в Цӕгат Ирыстоны фӕци йӕ докторский диссертацийӕ. Уый бӕргӕ фӕндыдис ӕмӕ нӕ кӕнӕ иу сомихаг ӕрмӕджытӕ ӕмткӕй ӕртымбыл кӕнын ӕмӕ сӕ скоммент кӕнын, фӕлӕ нӕ йын рауадис. Мах ууыл кусӕм. Разындис ног хабӕрттӕ, кӕцытӕн ис нӕуӕг ӕмбарын кӕнӕн. Ӕмӕ ус ӕмбарын кӕнӕнтӕн хъӕуы ногӕй бакусын тынг бирӕ. Афтӕ рауадис ӕмӕ алантыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сомихаг фыстытӕ бирӕ цыдӕртӕ ныууагътой, фӕлӕ кӕстӕртӕ сты мӕнг, кӕстӕртӕ сты раст. Ӕмӕ мы должны отделить зерна от плевел, бахатыр кӕнут уырыссагау кӕй загътон, ӕмӕ кусинагӕй тамаджын ис фольклор уа, ӕгъдӕутты хабар уа, этнография уа, история уа, лингвистика уа, тынг бирӕ стыр куыст ис. Дыууӕ адӕймагӕй кусӕм, афтӕмӕй хъуамӕ куыстаид 10 адӕймаг ӕппӕты цъусдӕр. Ӕмӕ кусӕм ӕмӕ архайджыстӕм ӕмӕ сомбон ирон адӕмӕн мах равдисыстӕм нӕ куыстӕн йӕ мидис, сӕ мидӕг ис ӕви. Зӕгъ-ма, Яков, дӕуӕн дӕ диссертаци цӕимӕ баст уыди? Дӕхи взӕрст уыди, цӕмӕй равзӕрстай, кӕд дӕхи уыди? Мӕ диссертаци ӕмӕ курс дӕр кӕнинаг нӕ уыдис, кӕй тыххӕй у зӕгъджынӕн. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ мах ӕрцыдыстӕм, цӕмӕй Матъенадароны бакусӕм, ай уыдис нӕ хӕс. Ӕмӕ сбӕрӕг кӕнӕм ног ӕвдисӕнтӕ алантыл, ӕнод ирӕттыл. Ӕмӕ сорттон, сорттон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ныффыстон ӕз мӕ диссертацийӕ уырыссагау зӕгъджан Аланы осы в армянских источниках нового времени, то есть после XVI века. Но, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уал фыццаг уал ӕркастыстӕм традициямӕ. Куыд райдыдтой алантыл журын, алантӕ ма сын устӕ, кӕд иу адӕм шы Этты мидӕг, ӕрмӕджыты мидӕг уыдысты фыст, ма стӕй кӕд адих сты, ма алантӕ кӕд систы, афтӕ зӕгъӕм, аргъауы, ну, бахатыр кӕнут, афтӕ кӕй зонын, фӕлӕ аргъауы минӕвӕрттӕ ма устӕ нӕ алантӕй куыд ӕндӕр адӕм ӕви. Ӕмӕ ӕвшы куыст бакодтам мах. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ афтӕ рауадис ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ Цӕгат Кавказӕй Хуссар Кавказмӕ куы ссыдысты, уӕд уымӕн уыдис йӕхи рӕстӕг. Дарддӕр жургӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ уым ныууагътой сӕ фӕд, мӕ фыццаджыдӕр ныууагътой фольклорон фӕд. Нарты кадджытӕ ныхастой сомихӕгтӕм ӕмӕ сомихӕгтӕ сӕхирдыгонау райдыдтой сӕ культурӕмӕ ӕфтауын. Ӕви фыццаджыдӕр хъӕуы скусын кӕнын, уый тыххӕй ма нӕ адӕмты хсӕн фыццагӕм ӕнусы, ӕртыккӕгӕм ӕнусмӕ уыди тынг афтӕ ахсджиаг, вазыгджын ӕмӕ тынг афтӕ мхыгъд схуыйны баззинад. Стӕй уый фӕстӕ уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг фӕивта, нӕ фыдӕлтӕн дӕр сӕ историйӕ фӕивта. Бирӕ журинӕгтӕ ис нӕ историйыл, фӕлӕ шы хъуамӕ бакусӕм, конкретно шы хъуамӕ бакусӕм, уый та мӕнӕ райдауджын ис Ашыртазы мидӕг, уымӕн ӕмӕ кодтам ахуыр, нӕхи сӕттӕ кодтам, цӕмӕй кӕронмӕ бахизӕм Матъинадараны фондмӕ ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сбӕрӕг кӕнӕм, алантыл цы ӕрмӕджытӕ ис ӕви кӕцытӕ абоны онг дӕр уард нӕ уыдысты. Ай мӕхӕн. Яков ныфсджын у йӕ фидӕнӕй. Яков, стыр бузныг дӕуӕн. Абоны бастдзинад кӕд хъыгагӕн рӕстӕг ӕгӕр тагъд згъоры. Уӕвгӕ нырма ӕмбӕлдзыстӕм ам гӕнӕнимӕ нӕ студийы дӕр ма уӕд бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ бузныг дӕуӕн. Ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хетӕгкаты Яковимӕ проекты архайӕгимӕ ныхас кодтам ныртӕккӕ. Бастдзинад ын уыди Цхинвалӕй. Азымӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр Яков дӕр нын радзырдта цавӕрдӕр хӕйтты, уӕ куысты хӕйтты тыххӕй, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ уӕхӕдӕг кӕй бакастыстут, кӕй ссардтат, иу бӕлвырд иу цауы тыххӕй фехъусӕн мӕнӕ дӕхи дисы чи бафтыдта, ахӕм алантимӕ баст кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн мӕ телевизормӕ кӕсгӕ дӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ тынг цымыдисӕй фӕагурынц. Ма гъуддаг уотӕ ма ку рбацӕуай Матенадаранмӕ, архивтӕмӕ, ма си ку райсай зӕронд рукопись ести, финсти уотӕ си финст нӕ уодзӕй, мӕнӕ Алантӕ, мӕнӕ ӕ ном Еоханӕй, ӕ фиди ном Еоханӕй, ӕрбацудӕнцӕ, ма нин загътонцӕ чидӕртӕ, ма гъе уотӕ гъуддӕгтӕ адтӕнцӕ, ма фӕстӕмӕ рандӕнцӕ. Уотӕ нӕ фӕууй. Ӕрбацудан, ма си еу дзурд чидӕр адтӕй, ӕви дууӕ дзурдти адтӕй. Ма сӕ райстай, ма сӕ кӕсун гъӕуй. Ци дзурдтӕ адтӕй, цӕмӕ ниффинстонцӕ, етӕ ӕрбацудӕнцӕ нур ардӕмӕ, ӕви не рбацудӕнцӕ. Уотӕ устур гъуддӕгтӕ си финст нӕ фӕууй. Ой туххӕн ма ечи рукописьтӕ фӕуунцӕ сӕхе истори, сӕхе истори кой. Ма уотӕ берӕ си нӕ фӕууй. Ма гъӕуй устур куст ӕрбацӕун, ма алли рукопись райсун, ма алли рукопись кӕсун, ӕркӕсун финст. Уыдон та кӕуылты сты? Миназы ӕмӕ ӕрдӕг фыссынад ис Сомихмӕ. Мӕнӕ Мишроп Маштоп мӕнӕ фӕндзӕм ӕнусы райдайӕны скодта сомихаг фыссынад. Ӕмӕ хиуырдыгӕй нырыккон дугмӕ цас фыссинӕгтӕ дзы ис. Уыдонмӕ ӕркӕсын хъӕуы, уыдон равзарын хъӕуы. Кӕд дзы цалдӕр дзырды уа, уый дӕр, уый дӕр диссаг у. Мӕнӕ Тиагони адӕм куы сдиссаг сты, мӕнӕ Тиагони, мӕ дзы цы цалдӕр дзырды йеддӕмӕ не сты, фӕлӕ цас ахадындзинад уыди зонадӕн. Цы кусой, уый сын нырма нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕнӕмӕнг. Стӕй сӕ нӕма джиппы сӕ нӕма рауагътой ӕмӕ хъуамӕ. Мӕн тыххӕй бафарстон, чиныджы бӕрц ӕрӕмбырд кодтат ӕмӕ о загътат. Стыр бузныг. Стыр бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут абон, уый тыххӕй хъыгагӕн рӕстӕг размӕ тӕхы ӕмӕ нын дарддӕр нӕ программӕйӕн кӕрон ӕнӕскӕнгӕ нӕй. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ изӕры фембӕлд. Уӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бахъал кодтат, уый тыххӕй бузныг. Нӕ программӕйӕн та йӕ кӕрон скӕнын. Фӕнды мах, адӕймаг арӕх кӕй нӕ уыны, ахӕм кадртӕй. Бон раздӕр космодром Байконурӕй ӕппӕтдунеон космосон станцӕмӕ атахт уӕзӕгтӕ ласӕн космосон нау. Комкоммӕ эфирӕй ӕвдыста Уӕрӕсейы Роскосмос. Нау уӕларвмӕ ракодта ракетӕ «Союз». Цалдӕр минуты рацыд, афтӕ космосон аппарат схӕццӕ ныллӕг орбитӕмӕ. Йе ртыккаг къӕпхӕн дзы ахицӕн ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нау тӕхы йӕхӕдӕг ӕппӕтдунеон космосон станцӕмӕ фӕндагыл. Цӕвиттон, бирӕ рӕстӕг нал баззад, куы йӕм ӕрбахӕстӕг уа, уымӕ. Станцӕйы уӕрӕсейаг хаймӕ нау баиу уыдзӕн ӕхсӕзӕм июлы. Ӕмбисӕхсӕвӕй дыууын аст минуты куы рауайа, уӕд диссаг Юра космосы минуттӕм гӕсгӕ тӕхӕм, зӕххыл та нӕ бон транспорты уаг банывыл кӕнын нӕ уый абоны ныхасмӕ. Фӕлӕ дарддӕр. Нау ласы космонавттӕ ӕхсызгонӕй чи хъӕуы, ахӕм уӕзӕгтӕ. Сӕ иумӕйаг уӕз 2500 килограммы. Зӕгъӕм, ис дзы артаджы 950 килограммы, фӕндзай килограммы азот, уый хъӕуы станцӕйы уӕлдӕф сифтонг кӕнынӕн, стӕй нуазыны доны 420 килограммы. Космонавттӕн ма дзы бавгӕдтой уӕлӕдарӕс, хойраг ӕмӕ царды уаджы ӕндӕр дзауматӕ. Станцӕмӕ йыл арвыстой наукон аппаратурӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй нау космос уыдзӕн 167 суткӕйы. Уый фӕстӕ йӕ рахицӕн кӕндзысты, йӕ тагъдад, йӕ тагъдадӕн фӕкъаддӕр кӕндзысты, афтӕмӕй зӕххон уӕлдӕфмӕ куы бахиза, уӕд ныппырх уыдзӕн ӕмӕ ссудздзӕн. Цы ма дзы баззайа, уыдон та сӕхи ӕгъдауӕй ӕрхаудзысты сабыр фурды хуссайраг хайы. Люда куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг дӕр тынг ӕлвасы йӕхимӕ адӕмы цӕстӕнгас, арвыл цӕхӕртӕ тӕхгӕ чи кӕд федта. Фӕлӕ ма ӕнӕзӕгъгӕ нӕй ӕндӕр хъуыддаджы тыххӕй, ӕмӕ баст у нӕхи телекомпаниимӕ. Ног къуырийы нӕ равдыст Дӕ райсом хорз, Ирыстон эфирмӕ рацӕудзӕн Куырттаты комӕй. Не сфӕлдыстадон къордӕн фысымтӕ фесты кӕрдзындӕттон Елхъанаты бинонтӕ ӕмӕ цалдӕр программӕйы ныффыстам сӕ фӕрныг къонайы. Ӕстӕм июлы нӕ равдыст баст уыдзӕн бинонты бонимӕ. Табуафсейы бакӕсут-иу нӕ хӕххон фембӕлдтытӕм. Абон уыдзӕн Ирыстоны артистты сфӕлдыстады дӕр. Уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Иннӕ равдыстытӕ та фендзыстут дӕсӕм ӕмӕ фынддӕсӕм июлы. Дзырдон дӕттӕм, уӕ зӕрдӕмӕ уыдон дӕр фӕцӕудзысты. Ныр та эфирмӕ рацӕуынмӕ цӕттӕ сты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ ӕмӕ сын уыцы бар нӕ исӕм. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Хӕрзизӕр.